dilo di dutše stofong bagešo dilo di dutše stofong ka sona sebopego se nko re ke dire jwaleng. Moroka ke tle ka mo go wena mongaka ke moka ke no tšea sebaka se ke go fe sona o tamiše balli ba rena ke moka le go dumediša babogedi kua gae le batheeletše ka kakaretšo kua gae prof. Ya a ke go tamiše malome ka kapa a ke dumediše magoši baetapele baruti ba porofeta re a le tamiša mangaka a setšo ka moka batheeletši ba motse community radio station re a ba dumediša ka mafaratlhatlheng re dumelang bana bešo re fihlile re ne le balli ba rena ba letšatši ba bošego bua lekgono ke ba fihlile ntle le go senya sebaka balli ba ga borena re a le dumediša ebile re a le amogela magagešo ke gona ka motse fa ke gona mo e leng gore le tlo kry-a tharollo ya ditaba tše e leng gore le tlile ka tšona balli ba gešo ke nyaka go no le botša se sengwe mo bophelong mathata a lena a tseba ke lena dillo di tseba ke lena ke nyaka go bolela lentšu le ke le bolelele le go balli ba ba ileng ba tla mo radiong kua moragonyaneng batho ba bantšhi modimo o ile a ba araba ka go ba bontšha manaba a bona batho ba sokotše ba tla mo ba kgopela thušo malome ka kapa batho ba palela ko go tšwela pele ka go kry-a thušo ka lebaka la gore ba kwa batho ba re be le ya kae radiong wa ile ya go nyaka thušo meloko le metswalle e kgona go lebelela motho a sokola ge motho a emelela a nyaka thušo re thoma go mo dula makgotla ra mo nyakela mantšu a go mo kwera goba ra mo nyakela mantšu a go mo kgeloša go thušo yeo e lego gore motho o a inyaka so ye ke e bonago ke gore batho ba bantši ba tlile pitšeng tše kgolo morago ba palela ke go phetha ditaelo ba sa lemoge gore modimo o ba lemoša gore batho bale ba lešetšeng morago ke ba bafe and then mantšu a bona ke ya a le bontšhang gore ga ba nyake go bona ba e ba le tšwelopele ba le batho bao le bona ba no latela mantšu a la dira tšele
so mo magagešo le tlo bolela dillo tša lena dira tša lena di tlo hlabega gobane ba bangwe ba bona ga ba nyake go bona go eba le tšwelopele so ka kgopelo ke gore ke kgopela gore ge le tlile mo le tlilo nyaka thušo ka morago magagešo le lateleleng go tšeo ka moka di tlabeng di le gona le seke la dumela go thibela ke motho o mongwe o a beng a le bona le sokola nako e telele a sa le thuše ka selo le golle a tla a re le be le ya ka e tlogelang go ya koo ke sera sa gago sa mathomo yena o thobela ke ba ga mang bagešo ke ba ga Podile all right re bolela le mang ba ga Podile o no ra gore le ka no thoma go te tsebiša gore ke lena bo mang ba ga Podile le tswa kae jalo jalo Podile ke maphagwane ba tswa Senotlele. ntate Podile o tswa Senotlele re a leboga kgaetšedi yaka Nna ke nna Dineo wa ga Podile ke tswa Pieterskraal Bay Skimming. kgaetšedi yaka ka fawe Ke Matlhatsi Podile ke tswa skimming mara ke nna Mokopane no. re a leboga abuti nko matameletse le kopelwa ke Phakiso Podile le nna ke tswa skimming empa ke dula Kgobokwana. re a leboga bagešo jwale ka ge moroka a tlhalositše gore ke gona ka pitšeng tše golo ka fa nna ke nna morwa motšha maubane ka kapa ya radio ke ngaka moremi ge le kwa ba re malefo lokiša malefo di a jwale ba bola ka ntateo ge le kwa ba re laki volume e fase laki ga ba bonagale ga botse laki go dia jwang ba ra mogala bo ka mo bagešo jwale ka ge moroka a tlhalositše mathata ka moka a tlo rolwa gona fa ntle le go tšhoga ntle le go se bolele nnete ge le botšišwa dipotšišo le arabeng ntwe le e botšišwago ga re bitše maina a dingaka le ba porofeta le dikereke mo moyeng ka maina ga re bitše baagišane ka maina ge e le rena re nnoše re le bana ba motho re ka no bitšana ga gone taba se sengwe gape magagešo polelo re lekeng go e apeiša re seke ra no se hlomphe polelo ka baka la gore seyalemoya se se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane jwale re lokišeng ka moganong gore ntho ngwe le ngwe e tswang ka moganong ga motho ge e fitlha tsebeng ya motheeletši e seke ya ba yeo e lomelago gomme ntle le go senya sebaka se sengwe gape re tlo go kgopela gore re berekele nakong nnete fela tafoleng e ka be e segiša e ka be e ješa dihlong e ka be e dia jwang e fela nnete ke yona e phološang motho mafelelong jwale ga go di molato moroka ga ke tsebe gore peleng nka ba bapalla setsopolwana se go ne le se o ratago go se fetiša mongaka nna polelo be e le yona e ke e boletšeng malome ka kapa gore ka morago ga gore batho ba tle fa a ke nyake goba ba dumele gore ba tle ba kwe ka motho o mongwe a ba ganetša go kry-a thušo thušo e nyaka ke bona mathata a tseba ke bona batho be ba lebeletše le golle ge ba kry-a thušo batho ba thoma go ba le dipolelo so ka kgopelo ke gore batho ga ba dule go se ba se kgopetšeng thobela re a leboga kgaetšedi yaka ka mowe batamela le kopelwana le kapa ba le batametše go wena ke moka o re fe ditaba tša gago gabotse ka botlalo o e tla le tšona gabotse o e tla le tšona o e tla le tšona gabotse fe go lla se borala mampia re lapile melela thobela Okay, ke rata go dumedisa batheeletši ka kwa gae and then le ntate Kakapa le ntate Moremi thobela mama le babereki ka bona. thobela Ke tlile mo pitseng tse kgolo ke sa tle le go nyatsa se e no tšho o ganyane fela ngwana gešo re tla go bitša ge e le nako a gago go laelele ngwane o ka moo gore gape mo pitšeng tše kgolo o gomole pontsenono ya tswela pele kgaetšedia ke tlile ka mo pitseng tse kgolo ke sa tle le go nyatsa goba go poula ba bang ke tletse mathata a ke a kry-ang mo bophelong sa mathomo ke kgopela go bolela gore ka mola gae go ne noga
go na le noga e tswa ka mo fase ga stofo sa malahla. Then go bile le modiro gore re tsebe gore go ne noga, go bile le modiro wa ngwana gešo wa boraro. Modiro o na re wa o dira o re memile ka moka re bana ba gešo ke dira mophaso wa ditebogo. Okay, ditebogo a ra kgone go utlwa gore ke ditebogo tsang mara o re ke ditebogo. Go bile bja go dirile modiro o mo botse. Ga ba le modiro wo ra re sa re dutse after modiro wo e le mantšiboana gwa hlagelela noga. Noga ye e hlagelela ka mofase ga stofo re ntse re dutse. Noga yela ya hlagelela. Noga re re noga. Ngwana la gešo a re ke kgopela le ska e tshwenya. Sa tshwenyeng noga ye ke noga ya badimo. Badimo ba dumetse ba amogetse gore modiro o tsamaile pila. Ka moka ga rena sa le re no ntse re lebeletse gore noga yona and then noga yela go tswa ga yona ka mola a e dire motho selo a e senye felo e no tswa e a bina ebile e theogela ka kwa ka moraneng e nngwe ka mola ya ko tlase. Then noga yela ebile e buile gona ka mola nna sa le re phuthile matsogo ka dining room re lebeletse noga. Se se utlwisang bohloko ke gore e rile go boa ra re e bolaeng. Ba re aowa a e bolaiwe ke noga ya badimo. Badimo ba thabile re e tlogetse ka nnete noga yela ka moka re adile ka mo dining room ka moka re robetse ro robala ka mo dining room be setse re adile. Ke kgopela go tsenaganyana ke ngwana o mofe a reng ke ya badimo? Kwa gešo wa boraro. O ka yena O mo kopane. a se o ba le mo O kwa mafelelo. all right ya o ka tswela pele ma. Nna ke first born. All right. Ke thomile wrong. A ka ithoma pila go tshwana le mo cliping. Yeah. Re ditlogolo tsa ga Podile. All right. Mmago rena o robetse re bana re le bannyana re le 4. Then o ke bolelang ka ena ke wa gešo wa boraro. Okay. E le gore a re ke reng mare e tšee gona mola nogeng ya go bina le robetse ka dining room o tswele pele ka yona. Okay. Noga ya bina re ka moka re dutse. E bina jwang noge? Ge e bina e no tshela-tshela. Le ntše le lebeletse. Ya tshela-tshela noga ke noga yona ya tshela-tshela. Nna ba ntsosa ebile nna ke motho wa madila gantši. Ketsi e bina go sene koša noge e no bina. O e no tla mo go lena ya bina ya boela ka stofong. A e kgone go fitlhelela mo go rena. Rena re ka dining room yona e ka kitchen. Stofo se ke bolelang ka sona se ka mo kitchen. Ke sa malahla se segolo se se ka. Yeah. So a gona gore e ka tswa ya namelela mmoto ola ya namelela ka mo go rena. Nna ebile ba ntsosa se tsoga bona noga yona noga e tswile. Noga ke thomo phafoga. Ke phafoga mola ke robetseng ra dile fase ke re okay noga ke noga. Ao ba re noga yona ya bina mara ba re badimo ba thabile. A se noga ye kotsi. Ke noga e leng gore ka gore ngwana ga o dirile mmereko wa ditebogo badimo ba thabile. Ke ka mokgwa ba e tlhalositseng ka tswa mo nogeng. Ke go botsa gore ntate Moremi ka moka ga rena re robetse ya boela gona ka mola stofong. Ka moka re homotse ra e lebelela ya boela ka mo stofong. Ka moka ga rena re ntse re phuthile matsogo le ge e le gore rena ba bang be setse re kwele ka madila mara re kgonne go e bona gore e boetse ka mo stofong
gona ka mola e tswileng ka mo teng. Wa tseba gore ke nagana be re le more than 15 or 10 ka mo dining room ga ke kgolo re kgonne go robala ka mola gona le noga wa rileng a re e bolae a gona ne re robetse ebile re tsogile ge re tsoga nna le bana ba gae ke wo wa mafelelwana le wa ntshala morago re thoma go e seka-seka tabe gore why gante noga e tswile ka mola motseng o la ga koko noga e tswa bjang ka mo motseng wa koko e tswa kae why ngwane wa gae a re ke noga ya badimo okay ka moka ga rena re concludile gore no a re amogeleng gore ke noga ya badimo re amogetse ka June July re rata go eta ga koko ka dikolo di tswaletswe ka June re ile gae ge re fihla gae ebile ne ke founela ke ena ngwane wa gae wa boraro a re se itlaya ke mo gae ke tlogile Kgobokwane ka namela ka ya gae ke fihla gae ke dutse 2 days 3 days noga ye la shi yona ya tlhagelela gape e tswa ka mogare ga stop bjale ke e lebeletse straight ka moka ga rena and then go na le batho ba mo motseng ba e leng gore ba kgona go bona nto nngwe le nngwe ye e diragalang inyoga ke batho ba ka motseng ke ra hai bjale gona e tla dibedi nna ke a e bolaya o wa gešo a re he se wa thoma wa bolaya noga yeo wa bolaya noga yeo ke moka sese ke hwile o bolaile nna ka thoma go se understande gore ka gore la mathomo noga ele e tswile ba re ke badimo gone jwale ya tswa ge ke re ke a e bolaya ke re noga e ka se dule ka mo ntlong ya dula le rena ene re a robala le yona ene re sa tlo robala a se letsatsi la rena la go boela morago re sa tlo robala le yona still a re skebe wa thoma wa bolaya noga yeo ga a bolela so o tseya founela mmatswalage mama wa mona sesi o thomile o re nyaka go bolaya noga ele mme ola ka mokgwa a rabileng ka teng o ne gore a skebe a thoma a bolaya noga yeo so ke tlhoba boroko yaka yeo ya noga gore why re phela le noga gae and then re ra e bolaya e skebe ba ska dumela gore re e bolaye re bolela so noga yeo e sa le ka stofong a e sotswe okay then re ke tswele pele ka noga ke fetile ka 2011 okay mama o tlhokofetse ka 2011 ka 2010 mama ka o tsamaile ya thwasong a yo thwasa go sesi ya gage ga re mola ile thwasong tugu a tseya a ke tsebe ke dikgwedi tse kae mara mama a boa a re mola a buile a re Ramakala o tsena gating sho ena ka masela he nna ne ke mmitsa mane gane o dira bjang wena o ka masela re nna ke tšhabile he wa tšhaba goreng o tšhaba thwasong a re ao ke lapile o lapisitse ke eng ra a o suno ntshwedisa mabala ga nyake ke nwa bjala ga nyake ke kgoga metsoko he ausi yaka o mphetosa ba re keng sebereki sa ka mola ga gage ka re no ka gore o tšhabile thwasong re tla reng ka nako mokgekolo gae ba sa phela koko re tlogetse mane a buile thwasong ra nna le ena a go a feta kgwedi tse 2 tse 3 gore tse kae gore maybe ebile 6 months ke nna ke phosang mama mogalaba wa mamogolo a robala mane a re nka se tlogele mogalaba wa ausi a robetse ka se yo mothega e re ke tsamaye ke kwa ko thega ausi
ke mokana re mo dumeletse a tsamaya setse a tlhobotse masela la gage gale. O tsamaile ya kwa polokong ba bolokile ba phetha e ba fetsa ba boa. Sa se maaka ke gore ba rile ge ba boa Magorena o rurugile maoto. Maoto a o rurugile maoto, o rurugile dimpa ga a fitlha re re he, and then wa ruruga maoto o palela ke go tsamaya o naba o dira bjang. Mane a re no, ausi ke rile ke re ke a suela ge re phutha. Ka suela ka mola go na le dikudu. Difudu. Dikudu. Okay. Ka suela ka mola go na le dikudu. Kudu e one ya timella. Go na le tšhimo e kgolo so. Dijarata tsa kwa di na le tšhimo e kgolo. Kudu ele a timella. Ke rile ke bula lesenkana lela la ka mo go dulang dikudu ke re ke a suela ka lebala go le tswalela. E one ya tswa. Then ausi o ile a nkomanya gore why o buletse kudu tsaka. Ra re mara mane a se e leng gore e ka boa ya go rurugisa maoto. Why o rurugile maoto a re le nna ke tsebe. Šenke re sala morago ra e tlogela until re bona gore motswadi o ruruga go tswela pele. Malome o monnyane na le koloi ra bitsa malome o monnyane ra re kgopela o re felegetse somewhere. Re ye go check-a gore e ka ba bothata ba mokgekolo ke eng wa ya ruruga maoto. Re ile go yo hlola ke gore yang go hlola gona re fihla mongaka wa gona a re le tswa go thwasa ko kae mama. Ka nako na opelo a sa kgone go bolela mara re tsamaile le malome o monnyane ra tsamaya le morwa malome o monnyane o mogolo. Rena ra mo arabela ra re o tswa go thwasa go ausi age. A re mo o tswang go thwasa gona ba ribegetse seaparo sa gago ka khudu. He bana re thomo gopola mantswe a la gore kana o rile ga a boa re ke buletse dikhudu. Re na le malome o monnyane re na le morwagwe o mogolo. Ra e tlogela a re nka mo thuša. Ka nnete o re file ditaelo ra boela gae ge re fihla gae re check-a gore re ka mo thoba ra mo tšhatša ditaelo tsela ba re fileng gwa pala. Gwa ba o ka re napile mala a gage a ruruga worse. E ba o ka re ke motudumpana khudu ra mo tseya ra mo isa sepetlele. Ge re mo isa sepetlele a re šia nako e telele. Mokgekolola o ile a tsamaya a re šia mara rena a sanke re botsa mamogolo gore rena ile ra tswa go diragetse so le so go tseba malome monnyane le morwagwe. Ka nnete mama o robetse ra mmoloka ra mmeya ra re go mmeya ge re boa polokong mamogolo ba le gona. Mamogolo re ile re boa polokong a re Dineo tseyang diaparo tsa mmago lena tse le reng ke mmerekile ka tsona. Pele re thoma gore di tsebe why mamogolo a ka re tseye diaparo tsa mmago rena tse re mmerekileng ka tsona jwang. Ka gore rena ra hlalosetsa mamogolo ra no e tseya gore mamogolo o boditse ke abutagwe o monnyane. And then o ka re ke tshetse ke tlo boela morago ya mama e fetile e feleletse gona moo a šenke re hlapa a šenke re dira selo ka funerala mmago rena ba gore re no mmeile e feleletse gona moo. O ka re ke tlo e busetsa morago kwa nogeng mo go nogeng gore re be le concern ya gore re tle ka mo pitseng tse kgolo ke taba ya gore malome wa rena o mogolo o rile a tso boa thwasong kobela ya gage ya re biletsa ka mogare ya re mo go rena ya re
bana ba ga Podile kokwa lena na phela ka dinoga. Ga Podile ba phela ka dinoga kore a ke tlo hloke e fihla. Rena ra thoma go ba ditsebe bana ba mamaka le bana ba malome o monnyane re thoma go questiona malome o mogolo gore malome wa e tseba tabe ba e bolelang a re ee motlogolo ke a e tseba. malome o mogolo ko Ke bolela ka malome o mogolo. obo Eh. ya Malome a mogolo a re ke a e tseba ke itshetse mola mo tabeng ya noga ya skimming. A re ke a e tseba motlogolo noga yeo. Okay Kobela e re ka mo motseng o kgale go phelwa ka dinoga le mokgekolo wa motse o ile a tšhaba a yo tekagela motse a gage a tšhaba noga tsa ga Podile. Ke nnete re a tseba koko motse o la o agileng kwa o tekagetse wona a tšhabile ka motseng wa ga Podile. Bjale rena ka gore re concern re botsisa malome gore malome tabe Kobela e bolelang ke nnete na. Malome a re yes ke nnete ka mo ga Podile be re phela ka dinoga ebile le gone jwale go na le noga ka mo lešakeng. Noga yeo ke kgolokgolo e katile lešaka. alright a re apeele go butswa maobane ke bone o ne setšhaba ka kua lekgono se tlile ka taxi. Malome taba tše se se ya di bolelang le ya di tseba. E sentse tsohle. Ke di itse mola le mola ma ke di itse tsohle. Kudu ke bolelela ya reng le ya tseba gore ka kua ga Podile go phela ka dinoga. Ne. A ka tsela eo. Noga e nna ke ba pakelang yona. Ke ba kgala ba berekile motse ka yona lešaka la diphoofolo. Ke tsebang ka yona. Lešaka le feta le motse ka go gaiwa. Go ka mokgwa nna ke le ke gola ke ra gole ka teng. Le ke tseo di ne di berekiša ke bakgalabe nna ke di tsebe. Ke dilo tše e leng gore sa le di apela ke bona bakgalabe mo lešakeng. Ke hlatsetše tabe gore e gona morago ga gore e re ke tswele somebody a mpotse le ngaka a re monna motsela geno o le o berekile ka pheko e bjana ka re ke a dumela mo gore bakgalabe ba ka be ba dirile bjago le ka e amogela tabeo. Kobela ka ga a tlo bolela ka tabe a re ntho e bjana ka e gona ile ka e amogela gore e ka ba gona go ka mokgwa ke e tsebang e le ka teng. Nna ka mahlo a še ke bone ka re ngaka e ya go mpotsa gore motsela šakalela le berekile ka noga ga a kgole le gae o kgausi. A se kgale ke buile gae nna ke first bone ka mogae ke tswele ka gae ka wa ga motse wa ka ke tlišitšwe ko motseng wa ka o ka ponywa lele ba mphile ba boletše le nna ba re monna tsamaya kgopela tshware le boele ka gae ka re mokgalabe wa le gore le tlogetše motse ga o sena motho. Ga ka ira phošo ke ile ka phopota ka boela ka gae ka gae. Ga botse le bolela tabeng ya lešaka ke ge bakgalabe ka nako la kgale ba bereka mašaka ka stopa gore go ka utswa stopa sele se tle se kgone go tanya. Mara kere yela ya go bereka ka stopa ke ge ba berekiša tše di hwileseng tše di phelang. So ye se se ya bolelang ka yona a re noga ya ka gare ga stofo e ya bina E a phela. le ya e tseba yona A ke e tsebe. a le e tsebe. Mara nna ile ge ba e bolela ka no nagana gore bana ba tlogetše motse wa koko wa bona o nonnoši le ga e le gore mohlomong mokgekolo a ka ba nane le ntho e bjana ka eo ga ke tseba ke ne bohlatse bo feletseng ka taba eo. Mara ka baka la gore motse ola o nonnoši noga e ka se hlokege ka morago noga e ka se hlokege ka mogare ga ona. motse o mongwe le o mongwe wa go se dule motho o ne noga di nyaka go e bea jalo Ke nyako e bea bjago gore metse ka moka ga yona ye e dulang e nnošine dinoga solanka go nna go sena motho eh go tlo tsamaya go tlonkere
a fata-fata mo a fata-fata mo teng a tsena ka gara ntlo ga o ka ba legotlo ka mo ntlong noga e tlo tsena and then ya be ya dula ka mowe ya ba ya be ya re ge di-family di tlile ya tswa ya bina ya be ya bona le ke batho ba mo motseng gore go ne noga ka mo boa ke ne botlhatsi bo feletseng ba gore nka pakela gore ka dira dilo tse bjana ka tseng ne nka se kgone paka dilo tse bjana ka tseng tate ka kapa aowa mara se ke se tsebang ke gore ge motse o nna o nnoši dilo tša go tshwane di gagabi solang ka magotlo a kgona go tsena mo motseng di ka ba gona ee but ga ke ne bohlatsi bo bo feleletseng ba gore seo it can happen nna ke sotse bana ba baka ba ke ditlogolo tsa kgaetsedi ya ka bana ba mma go bona ke las bona ka mo gae nna ke mogolo wa bona ka moka ke ba sotse gore ge koko wa bona le mma bona šino a robala ba tlogele lapa la koko wa bona le nnoši ba ye go batswadi ba bona go tatago bona ka moka ga bona ke ntho e ke ba sotšeng ka yone ke buile go bona ka ba kgopela ka re man ke ne le bothata ka gore le tlogetše malapa a na nnoši ditlogolo tsa ka a re kwaneng a se kgale ebile ne ke bola le bona ka ntate Morena malobanyana moo ke nkotelane le bona ka baka la gona motsong ke ba kgopetse ka re bonang ke boetse ka gae ka gešo lapeng la kokwa lena taba ye ya lapa le ke e boima nna a ke sa bereka lapa la kokwa lena šele le tlogetše le nnoši fa gomme lapa le le tšhetšeng le nnoši a re kwaneng ke rata go ngatha motse ola ko iše ka gae go tšea motso ee ka re bagekolo ba le ba kgale ba bona ba nkgopetse re ke boele ka gae ba le ba mpušetša ka gae ba tseba gore a ke bereka ke ko wa ga motse ola bona kang ka re nna a ke bereka nke o e sware mo malome ee o kwagala o re wa mathomo ka lapeng tamakgoši go ra gore o morwa wa mokgalabe o o mogolo mogolo o ngwana wa monna a nnoši kapa wa lesogana a nnoši ka mogae ne re le ba bararo bana ba banna lasbon ya mokgalabe ya lesogana e kae e robetše sabeanyana e robetse sebeanyana ee and then why ba tshela o mongwe ba ya kua go wena gore tlogela lapa la gago o boele ka lapeng ko morago and then mo e leng gore bana ba gago le bona ba tlo hloka ga bo bona mo e leng gore re a tseba gore ge lapa bofejane bo ile ba robala kapa go sene ngwana wa mošimane ka mogae lapa le nyalelwa ngwetši ya lapa ga go thwe ba le ba kua godimo ba tlogele malapa a bona ba tle ba age lapa la mokgalabe ke tlo kgopela gore ausola a tle a tsene a buti ke eng le lena ke ngwana bona ke ngwanaka ke firstborn ke firstborn ya gago warra nko bušitse le kopelwana le ka mo go warra ka warra se se ya go mo o bolela mmage ke mmage ee mmago mo o bolela ka noga ye e leng ka kua piteskrala ga kokwa lena kapa ga kokwage ye e leng gore ga ya bona ke ena a nnoši e tloga e bone ke ba ba mmalwanyana o tsebang ka yone nna selfo a senke ke e bona ka mahlo a ka phumara e be le gore be ke le gona kwa gae ge ba e bona then go a diragala le gore le nne fihlile go nna taba ba mpotša gore gape noga e tehlageletše e bina so ema gona mo sesi ema gona mo kopelwana la le mo go sesi mo kgaetšedi ya ka boela ke no gannyane o kae ke teng le kae ba alright sesi ya go mola o bolela ka noga ye e leng gore e ka fase ga stofo kapa ka moraga stofo kua ga kokwa lena ye e leng gore noga ye o ka re ke sebogwa ge e bona batho e ya tswelela ebile e ba le mebino ye e binang ge noga e swanetše e bolaiwe go ne ba gana noga ye e bolaiwa o tsebang ka noga ye okay ntate ka gape go pele o tlhalosa story sa nnogane se se ka di-4 tsa November o rile ena o nyako leboga badimo a kere and then a ra yo leboga badimo
o nyako phatlhetsa kokwaka o tlhokofetse mama ka o tlhokofetse so kokwaka sa lempa a tlhokofala a se bereye lebitleng la gagwe sentse a tlhokofala 2012 ka di 14 tsa August a se bereye lebitleng la gagwe and then ra re a reyeng lebitleng ro phasetsa koko cause mama yena o mo gaufi o gona ko skimming kwa koko mo snotleng so ga ntšhe re ya mabitleng re ya skimming because le nna ngwana ka o tlhokofetse o ko skimming ngwana ka wa mathomo okay sharp namile ra tsamaya ra ya snotlelo ra yo phatlhetsa koko se siaka wa ntshala morago o gopetse a re badimo ke gopela le iponagantsheng akere and then ra re boela gae lata re feditse o phatlha wa tla ausi o mongwe a re motsebi o ka re ke mongaka ore ke moprofeta ke sure sesiola na tsamaya le batho ke motsebi le nna ne ke thomo mmona namile ausola o botsa sesiaka ore go tlo ba le semaka se se tlo diragalang ke sesiola o botsa sese namile mmatswale wa sesiaka o rile a tswa a ya ka mo kitchen go gae go na ke motse o le re nga o nne motho o na le mikoti ntlo ka mo so re rile re le paketso tsa ngwana tswela go ntle re ntse re le ko gae belo and then during the week rile before during the week Nampo. okay. nako re ya ko gae during the week re ilo prepare for go leboga badimo nna le seseka re setse re ba babedi ra kolomaka se se na re ngaletsa ene se se o na le problem ke tlo itlhalosa problem ya gae and then ra kolomaka ntse re kolomaka gape go na le rakanyane nngwe mola mo khoneng namile ke botsa se sentse bokere a re tlose raka ye ro itsentsha ko kamoreng e nngwe ya kokwaka ya badimo na le ditlhare namile awa re tseya raka ela ra iphusha mo rakeng molane go na le moshima and then ke botsa se sentse bokere a re reke cement re zame go thiba mikoti e ileng ka mo ntlong because mikoti e leng mo ke mentši awa ka nnete ra reka cement ra thiba lola moshima re zamile o thiba but a se bo thibege entse re ntse mosadi ola o tlile a re botsa ka mokgwa re botsang gore go na le ntho e tlo diregalang and then matswala se jaaka o rile a ya ko kitchen batho ba tletse ba ko ntle o rile a ya ko kitchen o re noga namile wa gwella mola o bitsa sisa ka gore e tla keno namile wa tla sisa ka fitla mola o re ko wena ore tla o bone a ntshala morago o re tla o bone namile a fitlha o re e bane noga namile ba re mosadi ola ore ke le boditse ba bitsa mosadi ola a re ke le boditse gore go tlo dirala noga ya badimo a enya ke mashata timang music because ne ba letsa music a re timang music le ko beng batho ba and then o e buledise wena e tlo tswa ka mo mokoting ka nnete go diragala bja noga ela ya tswa ka mo mokoting e boledisa ke man noga e mosadi ola o rile se sa ka e buledise se se ya go wa ntshala morago number 3 no a e bolediše a reng a e buledisela gore ke koko leboga badimo ra go bona koko re a leboga o te ponagantshitse ka noga and then ga a fetša go e bolediša ya boela ka moleteng ya tswa ka mo moleteng ne di ka mara molete ya tswa ka mo moleteng ya ka ema pele noga ye e bonagetše ne ile ka mo moleteng e bonagala jwang e le ka mo moleteng ne ile ka mo moleteng e bone ke mmatswala sisi aka e le ka mo moleteng ba bitsa mosadi ola a buletseng a re le tlo bona motlholo namile ba botsa o a dirile a re o leboga badimo ba re gopela gore o tle o e buledise e tlo tswa ka wena okay namile ola wa e buledisa gore koko ke ra le bona re leboga badimo eng awa gona mowe namile noga ela ya tswa noga ela e tswa mosadi ola o re ko sisa ka gore e nyaka go ya ko kamoreng ya badimo ko ga yona le kamore ya badimo ya koko ere o nyaka go ya ko kamore ya badimo mara e ka se kgone o fitlha ka gore ka kwa go robetse batho ene ka nnete ne go robetse bo sesi ne go robetse sesi le mosadi o mongwe ba gona kwale a re batho ba ba leng kamore go na le motho e seng wa kamoga ene ke nnete ma go nnana mmatswalo wa sesi ya go tsebile buang gore ka kua ntlong ya geno go ne le mokoti o boditse mokoti ne ntse e le gone o tsebile gore go tlo ba le semaka ka lebaka la mosadi ola re sa motsebeng a tlile a re botsa okay ditaba ba di file mmatswala sesi yago lena ba ka gae le kae re le gona di a setle go lena di ya go mmatswala di ile ko mmatswala because rena ka mokgwa rena re four so gantši re communicate re le four dilo tse dintšhi bo malome re no ba include if like re feela gore
re dira something a re ba begeleng fela mara gantši a re ba involve go bolela nnete okay ee tswela pele so after mola awa ya tswa namile mosadi la rawa ke le boditse ka re ke noga ya badimo noga ele e rile e tswa ba re e nyoko ya ko kamoreng ya badimo mare e ka se ka gore go na le motho e seng wa ka mogae ande ka nnete ya jika e rile e jika before e jika ya ema ka mo kitchen mo senteng ya bina noga ya bina ya bina jwang so tlhogo e nna straight mmele wa o no shikinyega ya ya bina ya ene ge e bina bina so lena le riang re lebeletse re maketse ka moka re lebeletse a re le maketse phaphathe ka ge ba re ke ya Aowa. badimo a le dire selo e no ba re ke ya badimo le e lebeletše ya bina ona ka mokgolo Mm. next namile a šile e felela ka marastof so ntho o makatsa ka noga ke taba ro noga a e gole noga ele e phela e le gona ka mokgolo wena o e bone magama kae nna ke e bone ga wane lona tšatši le ee namile bo setse ba buile ba e bona gape right wa tseba gore wae moroka ke be ke botšiša abuti ebile ke boa ke botšiša le sesi a ke nyake gore e kwagale mo bathong le meloko le metswalleng o ka re wola o bolela maaka o bolela dilo tše e leng gore ga senke dino ba gona di bone ke ena a nnoši Yeah. ke e direla gore le malome wa mo a e tsebe mohlho mongwe ebile ke mathomo a ekwa ka yona mara go be le something ka mogare ga kgopolo ya gage ya gore wola ga a lore ga a hlakana tlhogo o bolela nto e leng gore e gona ebile go ne le ba ba e tsebang a kere ke ka baka le boneng ke botšiša abuti ebile ke boa ke botša sesimo jwale ke no thabela gore o e tlatseditše and then secondly bana ba malome o lla ka gore ba tswile ka gae ba sepetse gopola gore bana ba morwedi kapa morwedi e ka se tsogile ebile mošala lapeng ka lapeng la batswadi ba gage mafelelong be ba swanetše ba tle ba felletše ba etswa ka mona lapeng la mmago bona ba ya go nyakela mmago bona stan gore ba kgone go ba le ga bo bona ka baka la gore ba ka se tsogile ba bile le ga bo bona ba se ne ga bo bona so malome taba ye a e botswang ya gore o swanetše a tlogele motse ya gage kapa a rutle motse wa batswadi ba gage a tsoše wa gage a o hlakantšhelo wa gage ga se nnete ebile a sekebe a e dira a sekebe a e leka ke dumellana le go ena le gore malome a rutle lapa la gage a boele ka ga gage goba a rutlela batswadi a leiše ka ga gage ka mare malome a kopane le bo morwa rrage le ba ba leng gona ba nyale ngwetši ya lapa la mokgekolo le tuke mollo lapa la mokgekolo le tuke le bona ka lebaka la gore ge malome ke first born ga a ne right ya gore e ka ba mošala lapeng mola go ne le bana ba masogana ba batlang ka morago ga gage yeo ke nnete gobane mosadi wa malome o swanetše go ba le motse wa gage ene theresho re swanetše re o nyaka ngwetši ya lapa fela ngwetši ya lapa ro iša ka gare ga lapa le e leng gore go ne noga magagešo modimo a ka se tle go te tšweleletša go lena a te tšweleletša ka sebopego sa noga a go kgonega a go kgonagale ene noga ye ge ba re e tšwele ka stofong e ya tšwa e lebantšha ka kamoreng ya mo beng go robala mokgekolo e nyaka go ya ka mo e beng e dula gona e tlhabile ke gore o mong wa ka mo gae o mong ga se wa ka mo gae ya boela ka stofong ra be ra robala nayo noga ye gape ke bothata taba eno ditaba tša ka gae di tshela lena bana ba ka gae di ya go mmatswale wa sesia lena le le gona bo malome ba le gona di ya ba tshela di ya go botswa mang mmatswale ga e tla le yena o riang o wa makala wa ikwešiša so ka ge malome taba e le bjang ka mokgwa le bjang ka teng taba ya noga ga ke rata go tsena thata mo go yone ya ka re ke a e botswa nna ka matlho ka se ke e bone ba rile ba mpa yone ka no nagana gore lekgagešo lapa la lamma le setse le nnoši le setseng le nnoši magotlo a gona ka gae magotlo a gona ka gae solang ka magotlo a le gona re ka nna ra nagana re boloi bo ka no ba teng
mara le magotlo ka take over. Mm. Ga ke gane selo ke amogela. Mm. Taba e le bjang ya gore motse wa mma le tate ke ka o dulela ga ke eme le yone tate ka kapa ke ganana le yone. Bakgalabe ge nne ba ntlogediša lapa la ka gore ke ye ka gae ba nne ba sa gape. Ge mporofeta a tla go nna mpha ditaba tša gore ke ye ka gae o ne a sa gape o ne a feleletše. Taba ya gore lapa la mma le tate ke letsoša ke sa tle ke sa bereka gomme mma a ne le lapa leo a tšereng masenka mokgalabe ge mokgalabe a šino a robala mmane a thuba lapa la mokgalabe a mologane o tšea kae dilo tša go tsoša lapa la mokgalabe le mokgekolo tata gobane basadi ba bakae babedi and then wena lapa la geno ke le legolo go ba ke le lennyane le legolo lapa la geno le sa le gona ke lona le ba nyakang gore ke le tsoše le legolo la mmane le kae la mmane o le thubile ena self ge tata a šino a robala a tsamaya ke ena bakile bothata ba gore mokgalabe a lwe ntwa ya makatlanamane gore motse wa ka ngwanaka. Ke rile ge ke thoma ke nna mofatshe ke botšiša taba ba re go diregile bošaedi bakgekolo ba ba ne ba sa tshwanela gore ba phatlalantšhe motsolo wa tata lena wa lapa le lennyane. Okay, mokgekolo wa lapa le lennyane ke ena a dirileng bošaedi gore bo be wesna mmane ene ke lekile go rapelana le mmane ge a senya lapa le kare mmane se thubi motse o kare nna le bana ba gago motse o ra tlhoka. Warra ge ba re o tsoše lapa ba ra lapa la mosadi o monnyane o mogolo la geno la gešo la mma a le gona bana ba le ba bolang ka lona mma le tate ba mologane ene tate le mma e ne le motho le motswalage nke tate ka gape tate o nyetse motswalage ngwana re malome yage tabeo ebile sport thata gore batho ba babedi ba ba mologane le gona ne sentse le ntwa mara ba e rarabolotse ka gore gona ano mokgekolo o ga tla go nna o tlana le tate mokgalabe ga tla go nna o tlana le tate ke ra o tlana le mma a re dieso malome eo e tlo hloka tlhahlo e tlo hloka tlhahlo e tlo tswelela ga botse ga e tsede ka o emisitše letsogo mola ga e tsede ka nke o tsene ditabeng re boela ka mogalome re before o mtsenešang tate ka kapa ke rata go tsena mo tabeng e ya motlogolo taba e ya motlogolo ya noga ntate moremi o berekiša moya nna ke berekiše moya ke berekiša ditaolo. Ntate moremi o ne le permission ya go e sensara a e bona semoyeng gore go direga eng bagala ba tla theolola dilo ba bona ga e le gore go na le sephiri mo nogeng santse se tologa mara ga ka mokgwa ba e belelang ka teng ditlogo ke ne le pelela gore ngwana a bo bona o intutete mo tabeng e ya noga o itse thata nke re ka mo malome nke re ka mo ba emisitše letsogo kgaetšedi aka tsena ditabeng no e re ke no e araba ka pelanyana ya malome ya gore re nagana gore kgaetsedi ya rena o ngwana bo rena o ne seabwe rena go bona noga yela a ra nagana gore o ne seabe re tlabile ke ga re ska e bolaya ke mokana yena a hwile mara rena ka bo rena a re nagane gore o ne seabe re no tlaba ke ga re le sekebe la bolaya noga yela ke fetisa yeo fela and then be ke nyako bolela ka taba ya lapa la koko bo malome ga bo bona ke senotlelo okay ba rile ga bo bona then mokgekolola a tlogana le mogalabe a yo wa gagagage pitiscral b ga yo wa gagagage o sepela le mmago rena a tsamaya wa gagagabe a šia lapa lela lapa lela mogalabola o ile a robala koko o tsamaile a yo boloka mogalabola ga gagwe le mosadi a bobedi ba le gona because yena be ile mosadi o mogolo o ile a yo mmoloka a ba mo roulela a bo a tla a roulela ka mo motseng wa gage o yena o agileng le mmago rena then no malome ba dula mo a dulang motseng wa gage a tlela ke tse di mo tlelang gore boela maropeng a tatago
o ile ka nnete maropeng a tatage then gone jwale o re ka mola motseng ola wa koko o kgopela masenke a gopela ke mang kgopela ke malome ko lapeng la go Pieterskraal lapeng la Pieterskraal le koko a tswileng ka mo lapeng la gabo bona a yo tekagela lapa la gage a na le mma go rena ka mo re goletseng malome o kgopela masenke wa kgopela go mang go rena re re mo go malome re kgobokantshe ka moka re le ditlogolo ke bana ba malome monnyane ke bana ba mmamogolo re kgobokantse o re o kgopela masenke a ka mo ka se kgone go a kry-a re ke kgopela le nthekele o fitše ka se kgonagale re mmotse gore a re bereke malome motse ola ko re o tshepileng ngwana a sala nna morago a nyalwa o ntsheditswe magadi ga a tlo hlaba o hlaba kae magadi a ngwana wa geno a tswetse kae ka mola lapeng le Pieterskraal bo malome ba le gona a rera ke bo malome okay le a ka tswetse gona ka mola a rera ke bo malome ka moka a tswetse ka mola alright ke bone kgaitsedi ka emetšheletso go mola ke nyaka re rumeng e sekgale okay nna ne ke bolela taba ya gore re tlile re tlile ka taba ya noga le yona e ya bo malome and then le taba ya sesiaka o na le bothata sesiaka wa nwa sesiaka o na le dikoloto a ke tsebe gore o dirang ka tšhelete gore ke mashonisa gore ke eng a ke tsebe tlhokomela matsogo mo tafoleng okay sorry gore o tsenetse mashonisa gore ke eng ra zama gore re nyoko mo thusa mara a re kgone la tseba gore bana bešo a ke re go ne le mathata a ka gae a lapa and then gwa ba le mathata a batho as individual so go ne mathata a batho a e leng gore a ka hlola ke mathata a ka gae a lapa go fa mohlala ge tsamaišo ya badimo e ka se sepele gabotse go botšišana ga bona le go lwa ga bona le go nyaka go lokiša dilo ga bona go ka fetša go senya maphelo a batho ba ba phelang mo fase and then taba ya lapa la Pieterskraal le lapa la Snotlele e tlo nyaka gore le tle le boneng mokgalabo ke kgatla ko gore le malome ke motho wa badimo and then tše dintša dilo le tlhahlo ya tšona ke nagana gore o wa di tseba ke kwa o ka re ba re koko be e le ngaka o ile ga a thota Snotlele a thota le ntomba ya gage goba ebile ngaka a le Pieterskraal o bile ngaka e le Pieterskraal a ke tsebe moroka o e kwa jwang ke tsena ganyane malome ka kapa taba ya ka mo ke a ikwa malome ke theresho o swanetše o tsoše lapa la mmago gobane ngwanenu o tlile o sokola batswadi ba gago ba tlile o sokola ge ba ka se be lelapa la bona ke la batswadi le la gago malome le swanetše le be gona o otlwa ka dikgati ka ge o le o mogolo e sa le maekarabelo a gore lelapa le lennyane le tle le tsošwe diphoso tše di dirileng ke batho ba bagolo ba di dirile ba sepetše a ba sa le gona go dišetše le lena lapa la mmamogolo le lapa la mmane le swanetše le tsoge gobane lena bana ba mmane le bana ba mmamogolo le gahlane go gahlaneng ga lena gore re tlhalo yela ya makgekolo ga e sa le gona gobane lena le gahlane ene le bitša ka fane ya bo mokgalane ene bana ba swanetše ba belega ga bo bona mo ba yang go direla manyalo ba yang go direla ditebogo le tše dingwe tše medimo a bo bona e ka dinyakang koko be e le ngaka dipheko tša gage di swanetše di tle di hlatswe di lokišiwe di beiwe gabotse lapa le ka se dule le noga re ka se robale le noga ke sera ga e tlišitše botse ka gae re ka se phase noga re ka se dumele noga e dula ka gare ga lapa ka gare ka mora ya mokgekolo seo ke sešupa sa gore noga e tlišitše tshenyo maphelong a lena le bana ba mokgekolo le ditlogolo khukhu tša mokgekolo ke maekarabelo a gore motse ola wa mokgekolo o hlatswiwe
o be gabotse le lena le kgone go hlapa le be gabotse. Noga ga se ya badimo. Lešaka re ka le bereka ka pheko ya gore ge o tlile o utswa o gobale ke stopa. Noga ya go phela ya go dula ka gare ga stofo a re dumelelane le yona. Se se o nwa kudu a ka no ba berekile ngwanešo gore tšhelete e sepele, monna a sepele, bana ba mongalele, a ska ba lelapa. Ge ntši a enwa kudu nako e a sepela, matšatši a sepela, bogolo bo a fihla, botsofe bo a fihla. Go bohlokwa go sese gore a tsebe gore jwala ke nako efe ya maleba ya go bonwa, ke nako efe e leng gore a ka swanela go bonwa. Ngwana ga a nyake motswadi wa go nwa kudu. Ngwana ga a swanela go tšhaba go šupa mmage. A go a swanela gore ge batho ba efa mohlala ba re go o enwa o tlo o swana le mmago mang ba era mmago. Dilo tše dingwe ge re di dira re le batswadi re swanetše re gopolele bana ba rena, di tlo bolediša bana ba rena ka batho. Taba ya sesi ya go nwa re ka mo thuša. Sehlare sa mathomo sa go tlogela bjala ke go se tlhosa boreka. Sehlare sa bobedi sa go tlogela bjala ke gore mo batho ba nwang o emele thoko. Bjala ga bone molato ge bo tutuletše mole, molato o ne le moo gobane wa bo latelela. O ka se nwe bjala mehle le mehle, a go kgonagale. Jwala bo nwewa ge motho a thabile, a bona gore go ne le se sengwe se se botse se ke se dirileng. A di re ga ka ntši mathata ke a mantši, metse a e gona, batswadi ba hlokofetše le masea a hlokofetše. Sa le monyane kudu re ka hlokofalela ke lesea, a re kgone go share, a le kgone go share, a le kgone go bolela. So malome, taba ya noga ye e leng ka mola e swanetše re ntšhe motsotso ge o be gabotse. Koko ga a tekagetše motse o tšišo ke gore le rile ga a robala la mmolokela kae. A kere ke ngwetši ya batho le mmoloketše kae, senotlelo le mogalabi wa gage. Gore a re koko o buetše bogadi ba gage, gore gore motse ola wa koko le mogalabi o kae, o phutlamile. O phutlamile ko ona ba lwane le nna ba ko tsoše go thuša ka ge sa tšee motse ola mma ka thuša gore mma o tšere a mang tše dintša motse wa tate tšere ke mma o tšere thutlela ya papa. clear. Alright, a kere o tšere thutlela ya papa a tekagela ka yona. Jwale bothata mme o tšo tenyakela stene a nang noši o se bitša ka fane ya ga mang ya ga Podile. Gore gore tša ga Podile ga di boele ga Podile, go felela moo. and then re tsoše motse semmušo, a re tsoše motse o motee re tsoša malapo a mabedi. Wa tswa ntate Moremi ke go swara molomo. Tsere ile bana ba ditolo tsa ka re mo bona ka re bonang, ke ne ke nagana gore ka re mmalen o ne a ne le mma ke se ka le tlogela fela ka mogara motsolo, ke ngathe motsola seripa le ga le mohlomong le ka nna 2 room ke le tlogela le motso ka moka ka re o ka re ke 6 room ge ke re ke a o eleletsa ke 6 room and then ka re a ke tseya 2 room ene ke sa e senya ke no tseya matsenka fela ke bota le ge e le gore le ka bana le tšhelete tlaša le letsoše e be ya gore ka fa ke ga bo lena ga mma lena ya kgopelo bolela o le ye go rutlolla bua e ne e le kgopelo ke ba kgopelo mara ba sa kgahle ke ge nna ke bolela le bona ka tsela eo ba ntshwabiša. Ne ke ratile gore ntho e ke e bolele le bona pele ga ge e ya bathong. no ema pele ke phetse ne ke ratile gore ke e bolele le bona pele ga ge e ya bathong. Ke na le bruru le kgaitsedi ba ke santse ke bolele le bona ke dira dilo tsa ka mo gae, mara ke ile ka rata ka re ke ntse mofatse ka re ne a ke bolele bana ba kgaitsedi pele ka re lapa lela le setse le bona. Moratho wa ka o nne ke santse ke morekere tlhokomela motso ga a sa bona, o tlhokofaletse ke mosadi ga a sa bona, o ne le bana mara o ntshabiša ka gore o tlogetse bana ba le o nna ko nyatsing.
wa bona ntho e nkweša bohloko eo ke lekile go bola le ena ke re mpho ntshetsa mmeo Magagesho something a Magagesho tle a bane le seriti ka mo lapeng la Podi le gore go mo tseya o tla le ena ka fa e be le gore o ne le seriti sa go tla ka fa ke ne kgopela go beya mabedi fela nnane ba ra se kwane le bana ba bošaedi bo e leng bantshwabiso ga botse lapa le le rutlollang ke la mmago ke la mmaka ka mo gare ga lapa leo go šetše ba mma o tlogetse bana ba bana ba o tlogetse motsong tate morei nke ke botsišeng something nke ke botsišeng se sengwe mo ge mokgekolo a ya go aga lapa la Pitiskrale mogala ba gage baša tlhokofetse ba šia tlhokofala na se tlhokofala so go ira gore nto nngwe le ye nngwe ye le bolang ka yona le re mokgekolo o itšere mogala ba gage a le gona a gona selo sa se e mapele kgaitsedi yaka ke nyako kwisha something nto nngwe le nngwe ye mokgekolo a itšereng ga ya go tsoša lapa go aga lapa la Pitiskrale o itšere mogala ba gage a sa phele e sentse tsotlhe go ne le tse e leng mogala ba re go roba papa ke gopela re le nkweng gore le kgonong go nkaraba ke go kwa ga botse ntate morei wa tseba re moroka ke ba le bothata kang go jwa le ge nka ba le mosadi and then nna ka ba le dikwanelo le mosadi yaka ka tše a di dirang kore ke no nagana gore ke nyaka gore malome a kwešiše gore ge nkebe tatage a se a dumela ka masenke ao mokgekolo a tšereng mokgekolo ba ka se a tšeng because mogalabe ba sa phele ga gona selo se tate a se dumeletse mma go se tšea ka gae ge a sa phele gate e a e tšereng o e tšere mogala ba robetse tse a tlogileng ka tsona o aga lapa ka tsona o tlogile ka tsona a thekela tsona from and then ya re ge mogala ba šona a robala mmane o tšere party eo a e rekileng le papa party eo a e kry-ileng papa a ne le yona a rulela motse wa gage mo a šotaileng mo teng ile a e tlogela ka mo gae ga thota ke lekile go bola ntate moreme ke lekile go bola le mmane before a tsamaya mara ile a mpalela ke lekile go bolela le yena ke mo kgopela ra se ka thuba motse wa tate o tlogelele nna le bana ba tlhoka re tlo tšika plekeng e teng re tlo tlhoka solution mo ka gore a re kry-e taba ka botse wa tseba gore o ke bantse ke e fetse mepa wa bona go ndwa le moroka mogalabe o be a dula le mokgekolo ko senotlelo right and then ba kgaogana and then mokgekolo a tsamaya ya Pitiskrale a go nyaka stene Pitiskrale and then tate a šala a kry-a mosadi o mongwe a mo tsentšha ka mo lapeng le la go tswileng mo la ileng Pitiskrale and then ka morago go a tlhokofala mokgalabe and then go fetsa go tlhokofala mokgalabe and then mmane a thotha motse and then mmamogolo mokgekolo wa Pitiskrale o buile a tla a tšea tše dingwe ge mmane a fetša go tsamaya go ba o di tšere mmane a sa phela mmane o ne a sa phela mara o tlogetše motse o thubile papa we nkwe ntate morei ke nyaka go kwešiša mo mokgekolo o hlalane le mogalabe mokgekolo a sepela mogalabe a šala and then mokgekolo a dia tša gage kua then mogalabe ka go kwešiša gore ke šetše ke nnoši a nyala mosadi a motliša ka molapeng le wola a tswileng ka go lona and then ge a fetša go motliša mogalabe a robala ge mokgekolo a robala mosadi wo tate a monyetšeng ka morago e leng mmane a rutla lapa la mokgalabe a tsamaya then ge a tsamaya go ne le tše a di tlogetšeng tše e leng gore mokgekolo o tlogile Pitiskrale a tla di tšea senotlelo a re e rumeng so ge ke le monna ka hlalana le mosadi a tsamaya a go tekagela motse ge ke nyala mosadi o mongwe a swanela go tsena ka mogare ga lapa le ke la bana ba rena le mmane ba se a swanela go tsena ka gare ga lapa le tate a beng a le dula le mosadi o mogolo mogalabe o dirile bošaedi moreng o dirile bošaedi ka go tsentšha mmane ka mo lapeng la gage le logeng eo le semoya ka mogara ga kereke ne ke le mosione nako nkotlile ke buile ngaka gona ne ge bampuša ka gae balwa le nna bare ga le bantha ba re ke dire bongaka ke gana tabe moya o e pakile gore tate o irile phoso
na sa tshwanela go beya mmane ka mo lapeng la mma Mm. wala a dirileng phoso eo o tsamaile ke ka mokgwa o lapa lela la gage le na kosta gore le tlhoke seriti mmane a palele ke go nna ka fala re ke ga mmamogolo jwale go nyakega gore mmane a bushe thutlela ya papa, mmane a bushe thutlela ya mmamogolo. tse mmane a di tsereng tate morena ge a di fetsa ka mo go lapa la mma o lekile go tlogela masenke se a se tlogetseng ge e le ditshipi tseo ne re di berekisa ke rena ka lapeng la mma o tsamaile le tsone mara masenke ile a tlogela ke a rwele ke nna ka isa ko go mma Alright, a re dire so tate se tsošeng lapa la tate mogolo le lapa la mmane, re tsoša lapa la mmago le la mmane, di thutlela di tlatla beng ba tsona ba tla di tliša malapa a mabedi a ga tsoge a mabedi a ga tsoge ene moroka malome ga ba re gore ge ba re a tsoše lapa la mokgalabe ba ra gore a bolaela gage ka gore le yena bana ba gage ba swantse ba tle ba be ka ga bobona ba tle ba be le ga bobona and then mo e leng gore ke lapa la tate ga se lapa la tate mogolo a bona and then mosadi ya tate le yena o swanetse itlebe mokgekolo wo a tlang go ba ka ga gage ka mo e seng ka ga mmatswalage jwale ka ge tate e se lasbone ka ga gabo tate a ka se rutli lapa la gage a ka se bolae lapa la gage a go tsoša la mokgalabe because lapa lewe ga a tsoša la mokgalabe ka lapa la gage go ra re yena a ne lapa e bjago tate morena o bua ke reng tate morena tate kakapa o bolela thereso e feleletseng o bja thwi e ka mokgwa e swantse e be ka mokgwa o motswaka o sa le gona mara ga o nne motho mo nakong e ke nagana ge ke le mo ke nagana re ko o rutla ko o tliša gona ka gae gore nka se kgone go bana le motse o mongwe ba kwa tate bana ba gago ba kae malome ba gona ga bo bona yo ba kae go rwaleng ga ka motse o la ka kwa more o le me mo botsiše potšišo tate more me botsiše ke nyaka go mfetola before o tswela pele ke nyaka go mfetola go rwaleng ga ka motse o la kwa a ke tlo o beya ka mogae go na le motse o monnyane o ko agileng ka mo lapeng la mma sese ke feditse le gore motse wa ka ko aga fa eske motse wa gago lwa batswadi ba gago se ka e hlakantše a yo kopana ke tloyanong ke feditse jwa gore a yo kopana e yo ba two piece mo bo šitše o agile kae mo bo o dula gona gone jwale ke setse ke ne le two room ke agileng 3 room ka ndombo then o rutlolola mo wa ya gae kua go mogalaga motse o ke o bolelang ka ona o re ko o rutlolola setse ke o tlogetse ka gae gona ne ke bolela ka morena so go ra re wena a o ne motse tate ke o tlogetse noši ke ra gona gore go ra re wena a o ne motse ka gore o ka gagene gone jwale o gona ona ntate ka kapa o gona motse ke ne le setho sa ona mo ka le bontšha sona mogekolo wa gago o kae malome re a mologane ka tsona tlhakatlhakano ya lapa la geso wa tseba ntongwe e riang gore o amologane le mokgekolo wa gago e ka kry-a ile gore e dira ke mamago go ka ba bjago ka lebaka la gore mamago mo a leng gona a ne khutso exactly mabapi le tabeng ya se se ileng sa motlhagela bakeng sa gore ke motlogolo ka molapeng lela jwale a re buše mamago and then re buše le wa gago mosadi le ena a bele ga gage then lapa le la mamago re le nyake le ngwetši then wena o be motlhokomedi wa lapa la geno ga gona molato fela ntate morena then monna o mongwe wa bitswang rangwane o tla tsenela ngwetšie and then a tla ra kgona go ba le bana ba ka mogae ba fane ya borena ke setse ke nne le mosadi ba mpontšheng yena gonana ga botse kgoro ya geso morene e agile ke family kgoro e ya tate e agile ke family go tloga kgole kwa go thoma ka bokoko makhulokhuku ba nyalana seloko ntswala moroka re a lebagong ko re tswalele yona balli ba bangwe ba kgone alright re tlo e feleletša ka kua malome a kere ya le re emele ka mola re atla gone jwa le sega ya ga gona molato fela re lebogile
Ayaya, ulapendeso. Kikuhile mafulani, kilingaka. Kikuhile mbrani, wamalopo. Marati kwa la pena, mtwali ruka. Ile marupe, ile mashuba shuba. Kibonika nyana yela makanyani. Mayana baloi, la pale suki marupe. Kautagas kosel namsa mutati waka. Alilibite la muralu wima. Magana yelo metasena. Kami saya maloba yes. Jwale kananga yela. Enyori lip flotte. Putila silo samstari wakali limite takare. Kadem swawaka. Ivele la palaka. Manu tivile metiale. Kalishawa. Are la palaka. Kimarufe kimashuba shuba. Kijwale kananga yorile pulate. Nakikale lumba sajbaka. Kweta jwale. Manganga. Shezo shaki. Go on. Difference. Una le ron. Ay, la pelela, la batswadi baka. Kiboni kanwanya ela, ke munkala kane. Ore mane limiten la Alright, motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 IFM re a leboga ba ga a podile a re a leboga hle a metsotso ke senyane fela go ikela go e re a ya lesometse ke gore 9 minutes before the hour 11 o'clock lenane go salela go la pitšentše kgolo nna ke le morwa motšha maubane ka kapa ya radio ke tsama le professor moremi re a leboga ebile re dumediša le a go amogela a lapa a la bobedi go tswa ka kua 7 start moroka a ke tle ka mo go wena ngwanešong ke o ba tamiše ge o fetša go ba tamiša ba re tsebiše gore ke bona bommang ba ga mang ba tswa kae ke moka ba kgone gore fegolela se borrala ka baka la gore ge e le dimpša aowa di tloga di lapile melela e le ruri yeo e kwago ye ke ankele mzondi a e tla wena re mankgakganyane nonyane ya baloi moroka
ya a ke go leboge malome ka kapa magageshu re a le leboga ba go tswa ka 7 starter le fihlile nako ke yona e re no dula ditabeng straight ra kwa ditaba tša gabo lena ra napa ra kgona go tseba gore re le thuša jwang ke ne nnete gore ge lebelele ka mola le be le kgetha wa go tseba go bia ditaba wa ka re fa go tsona gabotse ka botlalo sesi ka mola ke mang Grace Mutileng. Grace Mutileng malome ka fa George Mutileng. George Mutileng kuku Sorry? ere ai nkono re fa sereto sa ga nkuna kuku a ke kgone go reta ye a ke kgone go reta a o kgone go reta motswadiana iya ka mo Estankful. Majareng Lucky Mutileng. ke wena Motileng mang wena Lucky. Motileng re a lebogela ba gešo ke nna ka kapa radio ke professor Moremi ka mo ke Malefo ka mo ke Lucky go mentle go senya sebaka ba gešo re no dula ditabeng tša rena thui ntle le go dipotapota ga re tsenane ka ganong ge re bolela ga o na le polelo o emiša letsogo ke mokgatlabe re go lebeletse re go bona se sengwe gape difounu di ba silent se sengwe ga re bitše maina a dingaka a ba porofeta le dikereke ka maina ga re bitše baagišane ba rena ka maina se sengwe gape ba gešo re lekeng go apeša polelo ka baka la gore seyalemoya se ga se amogele mahlapa ga se amogele mantšu ao a lomelago tsebeng ya motheeletši kua gae gomme ka gore yalo re tlo no kgopela gore ge le botšišwa dipotšišo le ya rabeng se se botšišwago o se kwa re ge ba rena mo go dia jwang wa ra wa nna ka 1980 kae ge potšišo e tšwa e arabiwe re kgone go tšwela pele ka tše dingwe nnete fela ke gore re berekela nakong go era gore ditaba tša rena di duleng straight di seke tša potapota ke bapala se moroka ke mokage ke boa ba re abele maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši a ka nnete a re a leboga kgaetšedi ya ka nke o re fagolele se borala ka pelanyana fawe Nna ke Grace Mutileng go tswa ka Sebediela ga Molapo. Gore ke ngwalele mo motse community radio ke ka baka la gore ke kgopela thušo ka kua lapeng la gešo la ga Mutileng. Tabakgolo mo ke taba gore ke tlile ka taba gore ka mo lapeng la Mutileng a go loke selo so mahu no ba mako tloga ka 2016 re boloka go fihla ka last year so ke nto e re makatšang gore a na bothata ke eng ka mo lapeng la ga Mutileng pe re kgopela gore re kgone go tseba gore a le go se kwane ka mo lapeng la ga Mutileng ga re kwane re a lwa ga kudu family o mongwe le mongwe thoko so a re kwane ka moka ga rena alright wena go le mo sesi ga o kwane le mang shiba ke mang o sa kwaneng le yena mo a ke ra ba ba šetšeng gae ba ba leng gona o lena mo le ya kwana nna re tlile mo re a kwana okay bothata bo bogolo bo bolokukileng go tloga gae bo le tlhokišang boroko ke eng ke mahu lene mahu re tlhagela ke mahu a maka ya šetšeng a lehlagetše 8 wa mathomo o hlokofetše jwang o no ba hlakahlakana a hlokofala gare ga bahuba le le tlogang le letlabile kudu lehu ka mola gae ke la mang le la mang ka moka re tlabile ka re malome ke le accident ka 2010 so after ke accident a senka fola a ba hlokofala wa latela mamogolo a no hlakahlakana a hlokofala wa latela ngwana seise a ba ke loto a hlokofala wa latela mma a na ra boa dikgonyeng a fihla ka ya hlakahlakana a hlokofala go latela mokgekolo a nowa a le tseleng a ya gore ka motlakase after matšatšing a hlokofala go latela mogatša malome a bajo a hlokofala ke ngwaga ka ngwaga tsebe go latela malome a ka ngwaga go feta a no hlakahlakana le a hlokofala so ra kgotsa ra tuputša gore a nna go diega nna ka re ba bangwe ba golofala ba lafta mahu a le ba bangwe ba golofala mangwana a ka mafelelo o no thoma sora ke lotu ke segole malome o re ne le ena mo o no thoma sora ka maoto o tsamaya ka di-crush a buta ka last month ka July
ba mo tsenetse ba mo tloga ba mo roba loto le ena a sa gone go tsamaya ke nto e le re makajang gore a na go diegang ka mo family ya ga motileng nna gore re tlhagela ke ba ka motileng le ile la phekolwa ka meropa ae senke re phekolo alright taba e ya go se kwane e thomile ngwaga mang e ntse re sa gola rena re nokela le gore bo malome le bo mmangwane a ba kwane ga botse ke ga jana kgosa ke nna re ba malobanyana nako ya tsamaya ya Cecilia gola a re tlo šetša ntwa batho ba šetša gore lo tša bona di tšwele pele sebakwa se segolo se se leng gona se hlolang ntwa ka kgorong ya ga motileng ke eng lebakang mahlatse lebaka eng o mongwe ile go batša o mongwe wa loišwa go diragang re fe mpolelo re kgoneng go tseba gore re le thuša jwang nka gopola malome nkarabeleo nka re ba ka mahlatse ke tla ba ke sa tse gore ke thoma kae ka gore mahlatse ka moka re na le ona mara a tle ka go swana ee jwale no ba gona go nore jealous ra jealousetsana ee go o mongwe tša gage di tswelela a re rate ge gola bana ba ge ba tswelela taba kgolo ke bana mo gare ga rena go gola re godile gabotse bana ba rena ba ratana le rena re ratana mara ge go gola bana ke re bana ba thoma go lebelela gore a kana ge go le jwale ke mangwe a le godimonyana go ba tswadi ba ola jwale ke yona ntho e thomileng tshele ya gore humanele gore bana ba a re kgone ba kopantšha ba kwane ba le go jealousetsana gore aowa motlha mongwe motswadi wa ola ke yena a support-ang go feta wa ola ke yona tabe e thomileng tshele gore re arogantšhe alright malome gone jwale lapa le re bolelang ka lona ke la motswadi wa gago ke la mamago ke la motswadi wa alright go šetše mang ka gare ga lona a go a šala motho le tswaletšwe alright ngwana lesogana wa mafelelo ba santše a tlhokomele lapa le lao kae o tlhokofetše last ba se ne mosadi alright go lena malome malapeng a lena le lokela ke eng ntle le lapa le la le tswaletšeng re tletše tsona tšeo tša gore malapeng a rena a go loke selo ee a go loke selo bana ba rena go na tšwelopele dilo tša rena di širelegetšegile a re tsebe gore šireletšwe ke eng ga gona tšwelopele okay ke dipati fela le mo go rena batswadi ba rena ba bana ba a re kgone go tseba gore na re širile ke eng ka mo pele re tletše gona go nyaka thušo gore maybe re ka khumana taelo ya gore rarolola moraro o re rarileng okay rakgadi o ka tlalletša kae rakgadi mamogolo šidiwe ditaba ba di bolela le ka tlalletša ka goreng tsona no ba gona ka gona mokgwa ba bolelang le tlaba ke eng se e leng gore ka kua ga ya ga se le sware gabotse mamogolo a tla ba ke tsona dipati tše di rwelang ona mathata a mahu a fela nna ke tla ba ke gona mahu ao bana ba re ga ba kwane le ile la ba tšeela ba bea fase mamogolo la nyakišiša gore ntwa ya bona e tšwa kae ya kae nka bolela maaka makhuši a ebile a mantšhi ntle le lekgono mamogolo a gone mo le ile la tšwa le leka gore le ka thiba gore go no dulwa magagešo phuthologang go tloga sebitiela letla mo le tlile go nyaka thušo ene thušo re sepela re lefa yona mara re gata mo go neng le nnete ge le ka fihla tše dintša dilo la re le tla di bolela ge re tswela ka ntle go tlo ba boima gore re le thuše ga go kgonagale gore kgoro e ka lwa gwa se tsebiwe sebakwa go bakwa ditaola go bakwa e motse go bakiwa go swanetše go be le ntho e bakiwang kgorong ya gabo rena re a loišana kgorong ya gabo rena ko gore like go no kitima mona go kitima lesebo kore taba di santše di kwane
ka gore ge taba re tšea re iša meropeng ke ge re kwa gore na tše ditaba tše di nyaka meropa tše di nyaka ditaola ka ngwakwanetše mathata a lena a kwagala e le ya mantši mara fela go bonala o ka ra mangwe letšhaba go a bolela bagešo rena re leng ka mo re mmerekong akere and then re theogetše and then ge re šalle re batho ga batle pitšeng tše kgolo ke tloga ke dumela kudu gore le tseba se se le tlišang mo and then ge le fitlha ka mo le lebellana ka mahlong le ge rulana le bontšha gore o mongwe o re ge nkare ba tlo re ke nna ke rileng re be re sa rate gore re le gopotšeng mathata a ga bolene re be re sa rate gore re mefeng direction ya gore le boleleng mathata a ga bolena jwang nako ya sepela le lla ka taba ya mahu a e leng gore ebile a mantšhi kudu a e leng gore go ya ka mokgo ke lekwang ka gona ga a le kgotsofatše ebile mohlomongwe le nagana gore e ka ba badimo goba e ka ba boloi goba mohlomong ga ba robala ka moraga gore bahu ba hlokofale ba letlela le ya ba bona ee bara ba bona jale nkane le sa e bolele yewe ke sa tle bolela ke re ke kulele ga malumo wa sa fetola tše dintše be tshwanetse ke tla tsa tswela pele o bolele tšeo sa di bolelang re mago re a bona nna kwa ke dula ganyo le ke thotile ke dula ka Lofanteng ka motseng wa ka mara ka motseng wa ke dulang ka ona ka bega ke no tekagela ka dula ka lapeng la ka so ke no gore mosegare ke dutse ka lapeng ke ko motho a kokota ge ke ya go bula ke se ka hwetša motho ene bošego ke no gore ke robetše ke bone mokgekolo a nketela kokwaka a nketela mo ditorong a go fetša mo ke tle ke bone mmagapa ga ba nketela torong a re a ka robala gabotse so ke nagana gore mokgekolo gore a sa robala gabotse le mmagapa a se a robala gabotse and then gape ntho e nnang kuka kudi ntshwenya kudi le kwa lapeng la ka ga ke robala ke tshwenya ke magotlo metlhe le metlhe re tshwanetse re robala legoto le dira ntlo ga a fetša a tsena ka ntlong a ya lwa bošego ka moka a bula dipoto a tlogaelo a swarana o a bona like ntho tsotso gare a lomana bošego ka moka ga ke be le boroko ga ke robala ga ke tsoga ke ile ka tsoga letšhilong ka tsamaya mo passageng ke kwa nto e kokota ko godimo ga ntlo after 2 days ka tsoga le tswaletše ke sa bona ka tuputša gore ana ke taba gore ke ile go tsoga ka tlhla ka mo passageng ka lebela kwa godimo ke kwa re gane ke eng nto e kokotang ko godimo ga ntlo letlhola ka la tsoga le tswallegile go magotloa bošego ka moka bula dipoto le ganyele ke bolela so metlhe le a tswa foroga a sepela bošego a bo foroga a sepela bošego a bo so a bula dipitša a bula beke go feta a butse lepoto la chutney a bo a bula sekupu sa fish oil a se tšholola fase a njela dithapo so ga ke robale bošego ka moka baka la magoto ga ke robetse mpeteng a ngwa ka mofase ga mpete ga ke fologa a gomola a ngwa ka fase ga e ke nka robala sofeng a ngwa ka mofase ga sofa maloba ke ile re dutse re bogetse tv la tshela le betha mo screen sa tv ke boela fase le namela le tshela le betha mo ka ba ka botsa bana ka timang tv la tsena ka moraga tv so nto ya mmakatša gore a ke magotlo ba ke eng tsenetseng ka lapeng na gane magotlo ga a dira so a o be le kgopolwa gore o a bethe gore o a bolae o fetse ka one ke a thiaše metlhe le metlhe ke tšhela le phirima ke beya ka mo dikamoreng ka mosetim a je dijo tša go thiba a lata a nyaka tša ka potong a bula dipoto bošego kore metlhe le metlhe tshwanetse ke roba tshwanetse ke še dipoto ke di khurumetse ka sekoto ke be masuka godimo ka baka la gore a bula dipoto bošego ka moka a bula dipoto a bula go etswa gore a gogoša lekgo mo passageng ee and forogo a sepela ka mosegare o ka se a bone a sepela boa bošego kore ke nto e mmakatšane bošego ke ne ke robetše nkare ke bolela ka phone le ba mo godimo ga le bana le nna mo godimo ga ngwako ke tsoge ke tšee selo ke bethe mo godimo le shift ge ke bolela ka phone gape la boa le ba mo godimo le thetša ditaba a rekwe ka mo go motileng wena ore o tshwenya ke nna kwa go nna ke tshwenya ke dinoga le nna sa le ga bola maybe more than 3 after mo le bona bokoka ka bane go ntlela bošego batho ba tlhokofetseng so tšatši ngo la mafelelo ke gopola ke robetse mo mpeteng ke ya mmerekong from e ke tsoga mo mpeteng ke tekwele so gore ke wele jwang mola mo fase so
e ke wa molang ngwana ka napele wa tla wa ntsoša mama o nkera like sort of ke khuna motla re ke a rapela a wona pele ka e tlogela gona mo ya felela mo lastnyane le gona be ke na le motho kwa gona jwale ke lora kokwa ka le maloma ka le bona ba le ka montle napele ke a botse ke re kokwa pe ka montle o tla re gone ditšhweng napele kokwa ka re gona re okay la ke re tše letswae re gaša re ja letswae le re gaša mma ditšhweng tsela di dirang di a kitima ke mo ditorong di a kitima e di kitima fela napele ke a phapama ke sa teputšha ka torong napele motholo wa tla wa kokota o tshwere mebutla e mebedi a bona o tswere mebutla e mebedi napele ke a tsoga ka gorota fela ke a mmotša kere lo tše ke eng o re ke mmutla o e bone ka re wena ka re tlogelo ntšeela chance lo tša wa se mmutla kgopelo tše lo tšao o di ise ka ntle motho o ke motho wa gago o segišanang le ena o a tsoma e be e le mathomo a e tla le mebutla go babele tlwaetse go ija o nobe go a zanka tla le mebutla be e le mathomo a e tla le mebutla so wena ka moraga gore o bone toro ye ge o phaphama motlho mongwe o mmulela o bona a swere mebutla ntwe e go dirileng gore o sole gore dilo tše a se mebutla mara o e bona gore ke mebutla ge o e lebeletse ke a ke mmotšholo tša se mmutla a thoma ntsogela maatla okay ntsogela maatla re bile ke tšwa sa mmere ba mpoditse gore wena se o watwate wa mpereka watwate ka re tla go botse nna ngwana nna sa le ke belego a ke gopole ke tsena mothong ke re ko bereka motho so nke mpotse mo torong ya gago le mebutla ye ekwe e o e boneng e swere ke motho wa gago o nagana gore kokwa go le malomago ba be ba tlile go diankua go wena ba denge lone bone ba nketeke so like re thabile so re thabile mola ke nako jwa le ena a tsena kokota a kokota fela ke mmolela mola ke yona nako a tleng a tshwere yona mebutlele ba bona gantšhe ke ba lora family ya ka e tlhokofetseng ka moka a ke ile gore go lweo ke ne lora go thabilwe ba apere diaparo tšeo ba tsebang meriri e sa le gabotse manala a sa le gabotse ka baka la gore go ne le di-sign tše di bontšhago gore mohu ba mothebotse ge mohu a etla a bontšha gore o thebotswe ebile mo a leng gona mohlho mongwe o a hlaka o na le dika number 1 a ka tšwelela a lla go bontšha gore o koša ke se sengwe bohloko o a belaela se sengwe gape a ka tšwelela a šitše ka mmele mola lena le tseba gore ge a boloka o be a apere sa boraro e ka ba gore o kry a apere mara a apere diaparo tša maratha se sengwe gape e ka ba gore o kry a ne le meriri ye megolo ye e bontšhang gore ga nke ikerega meriri yeo se sengwe gape e ka ba manala a matelele se sengwe gape e ka ba gore a tle a sehlefetše a le ka gare ga ditšhila ke dilo tše di bontšhang gore motho ga a robala o hloka thušo ge a te tšweletša mo bathong o te tšweletša e le motho o a hlokago thušo re ya kwana ke re batswadi mma gore na kgotso lena le mme wa khwaere le ya bontšha le ya bontšha le mme wa khwaere lena ke kole re le ba gankhuna le morwedi ya mme ka mo le sa dula ka gae goba le nega lena nna ke negaka o le nega lena bana beno ke ba ga ba kgotsofatše ke mahu ba bona bahu ba ga bona ba ba robetšeng ba lla ka go sekwane majarini o sa tšolla ka mebutle mebedi lena le re go ba bakae aowa nna le nna problem ya ka e ntshwenyang kudu ke gore a re kwane and a re kgone go tlhakana re le bana ba family for la mokudu rena ditlogolo le ditlogolo khukhu le bakaeng ene ge re tlhakane nkore re feleletša e le gore a re fetse gabotse le ge re ka tlhakana e le modiro re no feleletša e le gore a go kwaniwe gabotse mare ge e ka ba lehu gona jwa le ba kudu le bakaeng le tloyaneletseng ke eng ntwe ebile sebakwa sona a re se tsebe gore a senke se tšwelela gore nna le o re lwa so nna le o re lwa so la tseba re keng
ke nyaka gore re kwaneng a kry a re bana ka mo gone jwale ge nka fapana le moremi ka gare ga polelo tša rena motho a dutse mmola a ka kgona go kwa ge moremi a mphoša ka mantšu ke mo phoša ka mantšu gore mo sebakwa e ka ba ntho e so and then ga ke dumele gore le ka no re le se la hlakana ditlhogo le bana ba bommane le ba bommamogolo le ba bomalome wa no re o dutse le ngwana mmamogolo wa go mo a enwa teye wena wa mo tšhela ka metsi kapa wa mo fopha ka ntahla ge batho ba elwa go ba le polelo ke sure gore dintwa tše dintši tše le di ilwang ke tša melomo ga se tša matsogo le bolela le botšana eng ye le e bakang re bakang kore wa tsa ke lo tše ke tše ntšhina ebile ke se gore ka se tlhokomele nako magagešo lebaka eng ke potšišo e re e botšišang e simple a di bolelege fele le tlile go mara bjale ka gabe ke boletše ke re go tloga kwa morago dilo tše be re kwana nako re sa godiša bana ba bane gore ba gola ba thoma go lebelela gore na wa leng strong ka mo batswading ba rena ke bo mang jale ba thoma go kwana ka di-group ga botse bothata bo tlile ka dingwetši bo tlile ka dingwetši le go ba gona gore re nyale rena bana ba rena ba thoma go bona gore okay malome maybe o support-a bana ba bo sese ya gage wa bona ba le malome o tla le yona ga botse go ba le tshele ya mohutong le ya bona jale go tlo go tswalelego jale nna nka no tšhaba go bolela gore ke re gantši nna be ke tsweletše ka godimonyana ka dilo tše dintšhinyana then o khumane le gore tshele ba gona moo gore o fepa bana ba mankudu gore ke fepa bana ba mankudu jale ke kwana le mang o kere le gore mohlomongwe ke ntšha di-decision tša gore ga go direge selo se se so o khumane le gore ga o swantse go direga selo seo ola o tla re a di ena ka rona le tšhelete wa bona nape ba groupane o khumane le gore go kwaniwe ba ngogela kwa mongogela kwa wena o boletseng gore a re kopane re dire tabe so re kwane ka ntho e so bana ba re a ba gole kwa ba rai a di ena o ne tšhelete ntho a bolelang e nyaka tšhelete nna o nagana re jaaka tšhelete ke lonyana tša mokhuto tše di tšereng tselanyana ya gore go se ka go kwaniwa nako e ntši malome ke mmamogolo wa lena ke sese ke sese ya lena sese dilo tše di senyega le di lebeletše tša ka gae mathata ka moka no senyega le ya lebeletše wena o ka gagago lapa la batswadi ba gago le tswaletše go tlhoka le setlogolo le se setee se se ka dulang ka gare ga lapa ke tse lena le tlo ba le bophelo buang motse wa batswadi ba lena ka boona o tswaletšwe o sa bulwe o sa tuki le bone batho ba bapalela ka gare ga lapa lela le malapeng a lena fela le ne le bana ba e leng gore ba ka diša lapa la mokgekolo re sa emetše gore go tlo go be ngwetši ye e leng gore e tla tle hlokomela lapa lela la mme ga go ntse nna ke no te tshokotša ka go llela go fela ke ya go suyela ke mehlolo mmagorena le bana ba ka ba kgona gore ba fele ba nthuša ba ya go suyela taba ya gore bana ba gago ga ba kwane le bana ba bo abutiago le ba bo sesiago e go tshwara jwang e ntshware gabotse mara nna bana ba ka a ba le longwe wo o sa tsweng tlatsetša a se ngwana ga go a se yena ba yalwa mara nna a ke kgone go itseba gore ke re ke kwa gompiane ore wena bana ba gago a ba lwe le ba bangwe mara bona ba yalwa bao ba bangwe bana ba bangwe ba lwa le bana ba gago ga ba lwe le bona o taba le bona nke o iše mo go sesengwe gaetšediaka sesi a re tšhabeng nako magagešo mmago o re lena a le lwe le ba bangwe ba lwa le lena mola wena o sa tlo o bolela gore go a lwewa nke o phošolle mmago go ba o eme le yena yena o tseba re sene bothata ka gore rena a nke a ekwa re rumula motho mongwe
o ba rumulaneng ene nna for la mokudu ke ne mmane wa ka o mongwe wa ntšhetse morago kudu ene ebile lelapa la gešo o le šetse morago kudu ka gore o kgona gore mma rena wa moloya jale tabaše nna ke botšišitše ka rena lebaka eng a gone gore re no bona go lwewa a e kgonagale nna mara a re ne taba ene nna mmane aka o ba dula makgweng mmane o e bolela seroka phatla straight gore mmago lena wa loya o tsamaya bolela mo strateng re di kwa mo strateng gore na a e bolele life and then so nna mmane ke motho e leng gore o dutse kudu ga o teng nne ga a boa go bueng ga gagwe o ile ka bolwetse o hweditše nna ke rekiša ke motho wa go rekiša nna ka napa mmane ka mo iša sepetlele ge ke bona a bajwa ka thušana le koko gore re iše mmane sepetlele mmane ra mo iša sepetlele a boawa a ba right ka re jwale mmane ka gore makgweng a dilo tša a re a go sa kgonega gore o boele makgweng nna be ke re business še re je go tee ke yang business nna ke rekiša ditlhapi ya ke a yapea ditlhapi ke a rekiša distilulu ke rekiša dikiripoto o mo direnkeng dilwana-lwana ke no rekišetša mo motseng ke a dilwana-lwana tša go joina ge ba joiniša batho ke a joina ke zame bophelo gore ke kgone go ja yena o kgoditše nna ke re ke apea napile ka mo ruta ka ra wa mmane a re je go tee mo mare ka bona gore gore a re yena a ne lerato le nna ke neng le lona go yena a tsamaya senya nna mo motseng gore motho ola dilo tša ga di right mola ile nna ke mo rutileng gore a re dire business ye so ke bone malome a nyaka go bolela be ke nyaka go tlatša yena motlogolo ka mokgwa a bolelang ka gona a ke re re ile a re nyaka go bolela ka mabitso a batho bjale mare ka mokgwa a tšweletšeng ka gona wo a bolelang ka yena ke yena mofehli wa ntwa e kgolo ka mogara family ka mo gore ke yena a dirang gore se ka ra kwana o kgona go bolela dilonyana tše dingwe tša go se be gona no aga story tše a kwane le basadi ba rena a kwane le motho kore o pitše rakgadi o mongwe wa go ba le maemo a gore yena o no tsamaya a creata di-story nje ka mo go seise ka mo o no namela a fologa ka gore seise a bolele seise a kwane le go hlamišana le motho a dia mašata a dira di-story tše dintši mara o no mo namela a fologa ge e le nna yena le nna a no nnamela a fologa because le ka motseng wa ka a tsene yena le abuti ya gage o a tlhokofetseng le bantse le bona batho ba re lwang kudu-kudu right batho ba ga motileng ngaka Moremišo le ne 2 minutes gore Grace ka mowe o botše Moremi gore o bona o ka raka go thuša kang malome le bona o ka re Moremi a ka le thuša kang mohlomongwe le mma gore naga e ka ba le yena o bona go hloka thušo bophelong ba gage le yena a bolele le kgaetšedi ya rena ka kua le majarini ka kua Grace 2 minutes ntate Moremi nna ke kgopela gore a nthuše a nrarolle mathata ke leng ka re ga ona ka gore lo jaaka di tsamaya gabotse a ke kere mmereko se ke ne ke ra kotsi ya koloi ka 2018 nna le ngwana lo ja rena a di phumelele a di tšwelele gore di ya kae di bontšhe gore di ya kae ke na le probleme gape ntate Moremi ke robaiša le selo bošego ke tsamaya ke nto ka gare ga mala ge ke tswa di-perioding ke kwa di-pain ke tsamaya ke nto mo lethekeng nkare ke le sort of selo sa noga like so ge ke robala bošego ke lora ke robala le motho wa monna metle le mele ge ke tsoga forogo ke tsoga ke thapile ke le metsi so ke lwa le motho wa ka baka la gore o nagana gore ke a motšhitela ka taba gore ke phela ke robetse le motho and ke motša metlhe le metle ke re wampona ke ne le problem ke kwa bohloko e ke ja ke nwa metsi ka magare o ka re ke nola ka gare ga dišo gore ke selo sa nsepela ka mogare sa ntsamaya ke a sekwa sa ntsamaya o ka re ngwana wa bapala ka mogare ke selo sa nsepela so le selo se nkweša botlhoko ba gore ke semphetša maatla ge ke tsoga foro ke tsoga ke ngenegile o ka re ke letse ke sepedišwa bošego ke tsoga ke sena maatla ke gore ke nto le gore ya ntshwenya mo phelo gore a naga go diagalang ka nnana lapa la ka le ne boroko ntate Moremi a ke robala ge thoma letšatši le sobela ke a hlobela ke a tšhore a nna ka re letšatši le šone le a sobela ba bangwe ba robala nna ke lo diang ka baka gore ke lala bošego ka moka ke thetše ke no le thetše bana ba ba gona nna ke ba katile ka disipi tše di ntshepelang ka mogare ga motse go di sepela ka godimo ga ntlo di sepela ka gare ga ntlo
and ke šetse ke tšhaba go tsoga ke lebelele ka gore ke ile go tsoga ka tsoga ke sa bone so ke šetse ke tšhaba go tsoga ka mo ntlong ke lebelele gore a nna lo tse go diagalang ka mo ntlong na Yeah. ka gore diphoofolo tsona tse di namela maboto kore di namela ka moreng tse dingwe di boa ka mo ke no sepela di boa ka mo so nto nkoša botlhoko gore a na go diegang ka lapa laka ke agile lapa gore ke tlo dula le bana ba ka mare ke dula diphoofolo ka lapeng ke tseo kompotse sesi lapa la gago le Lofanten ee lapa le la Lofanten o no le nyaka goba o no kry-a DP wa tsena ke no le nyaka o no te nyakela lona le mogala wa gago ke noši medimo a geno ya tseba gore a wa bega a wa dira seng ka bega lapa le a begiwa ra botša badimo gore re na le lapa šili lona ya bobedi motse o a swariwa o a berekwa diphoofolo ka gare ga lapa ga di nyakege di a rakwa mmele ya motho o a berekwa wa rapela modimo a tseba gore wa go thuša mangeloi a swanetše go tseba gore ge ba nyaka go kry-a ba go kry-a kae go bohlokwa gore ba geno ba go riele jwala ba tsebe medimo wa geno gore o dula kae meleko e sepela le motho gobane batho ga re naganelane batho go swana tša lapa la gago ke tlo go thuša ka tšona ke tlo go riela ditaelo ke bue gape ke thuše le lapa le la gabo malome then lapa le leloke le bega botse bana ba gabo malome ka mokana ga bona ba swanetše ba tle ba hlape gobane masusu a bileng gona ke a mantši akere and then re tlo ya phekolong e le ge re bitša le mmane wa leng gona o e leng gore le re ke phehli re tle re ko gore mmane yena bothata ba gage bokae re ka se motswalele ka ntle re tlo mmotša kampane yena a gane mara lentšu a le kwele gore o a kgopelwa akere and then sesi taba ya ntwa re no e tlogela le ka se tsogile le bile le dilo tše di botse gobane le leswiswing la mahu le tla duma tšwelopele le tla duma mešomo me botse le tla duma go ba le se sengwe se se botse se tlopala o ba ipereka a o tsebe gore go rekišetša batho ba reka ka tšhelete e tlotšeng ka tlhare tša mohutamang o tsena kereke o a rapela o kry-a ditaelo šilile leswiswi la ka gae le go emetše go na leswiswi la thokolosi go ne leswiswi la mahu ge o tloša le ka mo go šala lela la ka lapeng la gabo mmago taba ya o a bitšang mmago ka moloi e le ngwanabo e nyaka go lokišiwa ka pela a le botse lentšu la gore motho wa loya no fela taba tša lena di nyaka re di lokiša ka lebelo a re thomeng ka motso then bo majarini melo yelo re tla bona gore bereka buang ka bona o tlo loka le ena tše di mo tshwenyang ka moka re tlo di tloša akere gape re nyaka tšwelopele ga go bohlokwa gore le bolae ke go reka dipontshe le sa nyalo ande monna sontse a tle le tša go ja le tšhelete a se ka tla le mebutla jale wa bona wena go tlišetšwa mebutla bošego o tla ba bothateng gape so taba tša lena ke di kwele ke tlo le thuša o la re o mo riela ditaelo tša gage ge le le so lene mathata ka gae go hlakantšha le a lena o nkwešiša ke re wa bona wena setšone le a gago le molekani wa gago wa e bona so re tlo go thuša ka ona ke bone se se a emiša letsogo ka lapeng la malome ga nyola go dule motho ena wa gona ba le ka matogo ka o sprayed go šetšiwa le go a pšhatlwa ka mola lapeng ba mo utswetša mosadi o kae o tlhokofetše bana ba kae ba magweng mara kere yeo a re se ke ra ijang gore ke moleko ka gore ge dilo di dutse di sene motlhokomedi ba tlo no tekadima tsona ya ba motelela malome ba tlo no tekadima tsona ka baka la gore motse ga o dule motho ene o ne dilo tše botse tše batho ba di dumang ba di tlhokang bana bešo ke nagana gore e wetse bonyanenyananyana ba tše di šetšeng re o di feleletša ka mola re bona gore na go tloga mo re ya kae ke gopela go botšha mafelešona jwale taba ya bahu ba ba tlhokofetseng ka mo ngwanešo ke nagana gore go o bo o humotse o be o theeleditše o bo o swane o gomola fela moremi ga a bolela ka taba ya go thoma ka lapa la bo malome le mahu a kere ke mahu a tswang ka mo lapeng la koko go ira gore ge moremi a ya go tsena ka mo lapeng la koko
nto nngwe le nngwe e leng gore le e hlalositse mo e hloka go lokišiwa Ee. o tlo e lokiša Alright. re a leboga le tla re emela ka no re lebogile o right akere o right akere nshapo koko Alright. 96.3 FM. Your friends rely on. a meokgo ya tšhiwana ga e wele fase a wo a ke se reme moya gage o tswele pele go e thobalela ka khutšo a sello sa tšhiwana a re leboga motheletši wa motse community radio gona fa le gona 96.3 FM a re leboga ba ga motileng ka lefaseng la ga 7 star a re lebogile khuduma ga gešo ga jwale a re topile ba ka mogalatšane re gone mogaladi gone mogalatšane mogalatšane mola go jika tompi seleka we ya go swara tselela go aga masemola šiba ka mo go lefte ka fa gomme ga gone molato motheletši wa motse community radio gona fa le gona 96.3 FM moroka nke o ba tamiše o ba amogele semmušo prof a re ba leboge ge ba fihlile malome ka kapa magagešo re a le amogela re leboga ge le fihlile ka fa ke ba ga mang ba ga lešaba alright se se ke mang ka mola leina la ka ke nna Tonia Lešaba. Tonia tate ka mo batameletša tate ka mo Tingale Lešaba. 16 June yeah 16 December ke June 16 December yeah 16 December 16. yeah bafana ke mang ke Sean Mankedi Lešaba. alright magorena ke nna Irene Magetšepe Lešaba. Irene Yeah. oh ya iya ba fe melao ya kgašo malome ka kapa re a leboga ba gešo re tlogeng re dula tabeng ya nnete straight re support-apote re duleng godimo ga dilo tše bohlokwa le tswa kgole jale le duleng godimo ga dilo tše bohlokwa le arabe mpotsišo ye e botsišwago le seke la bitša maina a dikereke le a dingaka le a baprofeta ka maina mo moyeng
le hlapiše mpolelo le seke la bitša mantšo ao a lomelago le tlogeng le hlapiša polelo ka baka la gore sealemoya se se theletša ke batho ba bagolo le ba bannyane lentšu le lengwe le lengwe le le tswang ka morago ga sealemoya le swantše le re ge le fitlha tsebeng ya motheletše le fitlhe le dule gabotse re a leboga no ye ke di-second fela ge ke ntho e feleletša go bapala kgaetšedi ya ka o napo o tsene ditabeng maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši di a dile kgaetšedi yaka Thobela, ke Tony ya Leshaba. Na ke tlile mo ke tlo kgopela thuso ka taba gore ke ne le sehlabi ka modimpeng ene sehlabi se a ke tsebe gore ke sa eng ene sehlabi se gantši se ntshwara ka laboraro le labone ge thoma e ba laboraro le labone ke a thoma sehlabi se se a thoma se yang kopa ene se opa mo sa eta mokhubung then ge ke re ke a se swara se ke ntho nngwe e kutu so ke ka mogare ga dimpa then e ya ka mo magetleng ge e ya ka mo magetleng e betha mogare ga matswele mo then a fetša a nke ke robala ka laboraro le labone ke lekile dikereke baporofeta ai a gone ntho e ke senge ke e leka nne bjale mmele wa mpabela ene o mpabelang a ke le mo ke no ba mokotwana ke tsebe gore maybe ke go no fepega goba ke yona bothata bo ka mo teng o no ba mokotwana ee bjale gantši ke thome nona ge ke fetša sekolo bjale a ke nona ka thoma ka kukumoga then ka thoma go ba le moyo montši ka mo teng ke motho wa dipono mara ai tša gone bjala ke sa di tshepa nne ka gobane kua gae o ka re robala ke something ka gobane go ne le digateledi go na le magotlo tso magotlo a ntshenanye a na ke sure ke magotlo nne ka gobane magotlo a ntshe a kgone go legotlo la go kgona go thubula setena sa samente and ka mo digateledi tša ntshenang dire kore ge ke robetše ke swara ke segateledi then ge ke thoma ke sentshwere segateledi ke thoma ke rapela se a shift then gane ka moreng ye ke robala le monyana nake then se ya kwa go yena ga o ile ra tsoga a hwetša le gore magotlo a mo dihlogong tša gage then a tsoga a ya mo a ntsoša be ke swere ke segateledi nna mare nako eo a ntšhikinya a bela ntšhikinya ntwela ya tloga mo go nna gore gape e buela kwa saetele ke roba le lwena ke re lebaka gore gape magotlo manšiale mo dihlogong tšaka ke swere ke segateledi a ke roba le lwene mo mpeteng wa gago then a robala le nna mo mpeteng bjale gore ke ka kwa lapeng o ka re go ne le something se se robala nna ke ne le go e fila le ge ke sepela mo tseleng ke fila o ka re motho o ntšhetše morago so then a fetša ke thenago motho ka morago le ka mo kamoreng e robala ka go yona a bona pa a re sa robala ebile ke tswele nna le yena moratho wa ka re robala le sesi a rena ka kamoreng ka gobane ka kwa kamoreng ai go a tshoša tswe magotlo a ba gona fela ge re le ka kwa kamoreng a re robala le sesi a rena ga gone go tlole le riang ke gore nna a re tsebe gore le bothata ke eng ka kwa lapeng lela nne and sa re thomo o boifa ge magolo a rena a hlokofala o ile a re go hlokofala ka 2010 then kore nto ngwe le ngwe ya sherekana re sekolong ge re thoma re dula re tsene ka tlelaseng so ke re no swara ke maroko a re thoma re ya sekolong kore sekolong go no re tswafiša soke ka moka re fihlile matric mara a gone wa o phasitšeng and ka moka re ya ke ntho tee a re thoma ke nako ya di-exam re swara ke boroko ka mo tlelaseng kore o ka no re o swere ke boroko wa kgone robala ka mo tlelaseng ga o etswa ka mo tlelaseng wa kgwetsa di-answer tšele o di tseba mara wa ngwala selo o rile ke rokofole jale nna pheine ka mo dimpeng ai ga e ntshwariše boroko nne mokotwana o keng ke malome yago ke papa ke papago o ke mamagago o ke moratho wa gago nke o bušetse ka mo go tate ka mo tate mokotwana shu o bolela ditaba tša ka lapeng la gago o le motswadi ka gae ditaba tše ngwane a di bolelang le thoma go di kwa ka yena goba le pele bana ba babelegwa bentše le teponela mathata le lena mo bophelong ba lena
goba go ne le tše le di tsebang tše kgolo tša go feta tše ngwano a di bolelang tša digateledi le magotlo le tše dingwe? No, o bolela nnete ka re ga Peine Moswere a sa robala ka kamoreng ya gago o tla ka go nna o reng tieteng ka mmagaitleng re motia ka mmagaitleng a re fetse motia tia ka mmagaitleng o ka re Peine le ya saka wa boa gore ka mo dimpeng re tia mo dimpeng bjale ga re robala bošego ngwane Peine Moswereng ka mo o swara boima ga Peine e šeetsegile mo go wena. Ntle le mathata a gage a hlalositšeng le a o fetšang go a tlaletša gone jwale ka lapeng la gago go diragalang ka kwa lapeng la gago mo e leng gore wena jwale ka motswadi le wena mohlomong o lekile gore nka thiba mo a go thibega? Awa ka kwa lapeng la ka banna ke lekile gore ke a thibela bana ba ka gore nogo ke ba defende ka mo lapeng di a boa ba kgalayo re fe ditaba tate ka mo lapeng di boa ka kudu ka re le mokgekolo e mmane a mbelegeng ke itse a nako ke bereka ka mašomo re le mo batsekelelane re kata matapola ra re gogola re gola le kgono ga re fetse gola le kgono bošego boo a re fitlha gae ka bo 8 mokgekolo ke re ke morekele coleteleng ke santse ke morekele mokgekolo ele gore ke ya šoka mo dispotwaneng tše tša marekisa ka mogwego aowa ke santse ke fitlhe bola ke re ke moreke mokgekolo ya ke nna ke boela mmerekong ke mosadi le ene be a ba bereka ka mo matapoleng ga ke boele le mogolo wa ke ba bereka le ne bereka re le bo bararo ga re bereka re bo bararo mola ao ka moswane nna ke foko ba le mokgekolo gomme ba le mokgekolo o laetse ene ngwana a rawa nna ngwana ke saya marutong a o sa re ba marutong nna ke foko ba re mokgekolo o šuka mo o hlokofeng o hlokofetše a laetše a ya go hlapologa and then a hlokofalla ka mola a ileng go hlapologela ka gona. Awa ka ke mo hwetša gore distance e telele mone go tloga mo go fihla mo bona mothiele ka mokgoneleng ka gona mo lefoeng ya re tsena mo o hlokofaletse tseleng o hlokofaletse tsela ka lebile forong mo go tswang metsi ka bosaeteng ba mmedi ka thoko a swere thoko se ka seatla o bontšha a bolailwe goba o ne o bontšha e le gore ke motho a no weleng a hlokofala? No o bontšha a bolaile ke tšeo a ke tsebo ka re a ke re aowa data gape leto la ka le ya baba ga re leto la go le ya baba ke re aowa mo leto le ba baiwang a go leto le ba mago dula motse mo iša sepetlele ga mo iša sepetlele ba mo tšea samente ba mmeregoša ka mo morago go tloga bole fo bona dintho se ya thubo ka dintho mo ga duela ke bolela se go na le dintho ka mo ntho a ditšhila mo seropeng e nngwe mo momo Moroka ya be ke re pele ke tsena nke ke koma matlaletša gore ge ke tsena re irume o nyako bolela bafo ke ra wena mo fe number 3 o lebane ya mo fele ya ke nna Sean Leshaba from Mogalajane nna ke kere ke ya polong a ke tlamola polong to ba re ke no thinyega lebile a kere ke thinyegile nna ke tloga ke botša mama ke kwa gae ke ba botše ke re a wona ke thinyegile awo mama lebile wa ntšea lebile o nkiša sepetlele a nkiša sepetlele ba ntšea kwa sepetlele ba no re awo mo lerapo le shiftile awo ba tsenya samente se sengwe sa go tloga mo Kokoilaneng go fitlha mo awo ebile ke tloga mola sepetlele mola awo ka thomo go hlatša bokheri awo mama ke ga nthoma a hirela transport a bona gore ka taxi a ka se kgone awo mama ntšea ba re ba ntšea mola ena le monno wa transport ba nkiša gae a fitlha gae awa mengwaga yaya a fitlha moporofeta kwa gae a gore aowa a pola ngwane o samente seke a pola samente sela ke re ko bula mo ba se dipa ka sekere so samente sela sa no tswa bolai o tleng ka re ka tlala pakete so o mo e tswa mo leto le lewane mo wa feta ngwaga a feta ngwaga wa thoma engwe mo Kokoilaneng gape go thoma mo Kokoilaneng gwa tla moruti le yena a nthuša ka tsona a thoma nthuša jale ke nto ba re jale be di nyana ba re thoma ra ye ka mo dingakeng re thoma re ya ka mo dingakeng to wa thoma engwe še gape ka mosaeteke ya ruga le tše pedi so ke ya tswa ka birthday ya ka lebile ya tswa ke le matswele so di le matswele so ke ga nto ya thoma dithula ke re thoma tšhologa bolai maoto a laka a felela ke maatla a sane dintho maotwa a sane dintho ka moka ga ona ya ke tlatla ke di bona dintho tše a gona bothata
mma gore na o ka tlalletša kae ke nyaka gore ge ke tlo fataba mo ke le rumele yona a ke leboga ntate Moremi Thobela. bolela ee nna mora tate Moremi ga botse sa le nna ka phila ka malabagadi jwa ka ke ne le bothata a seng ke ba lephelo bo botse wa go kgatlha ke ka mokgo ka go ba ka gona ka bogadi jwa ka baka la gore ka kua bogadi ke ile ke sa thoma sa ke nyala ke sa ne ngwana ke tlhokofalela ke ngwana 5 years ngwana o ke no tloga mo re ke ano ke eng forong ke a wa ke ngwanola wa ya boa forong ngwanola o no boa re mama ke tlhabile ke sekgopa go nyaganyaga maje ke re ai wena ka lase le ka letlolo gore ke sekgopa ka wa ke jeno bošigo ngwana o no tlaka wa ba jwa ra tša re iša maporofeta re ngwanola o thibega moroto ebile wa tlhokofala ye banna 5 years kgarebe ga e sa ke sa le 5 years ele ke sa kgotsa mola ke sa tse gore bokiritšang ke a bea tata go bona a bereke le nna re bereke reno ba batho daga a ba re ke re ke sa kgotsa jela ke go tlo tla tša magolo a bona a tšeiwa ka mo go robetseng yena o ba mo tšea ka mogare ga bona a ba re la re ba re ile toilet mokgekolo ke ile ka botšha next door ka moka a mokgekolo šo kae ka ba ra oa a se ke re mmona mo a goga mojoko a wa ga a gona ee gante mokgekolo a ba ke sa rotogela bua family ngwe ya borena bua ke ya go nyaka kere ga bena mokgekolo a re mmo a bo ka kua re fitlha ka kua mokgekolo no kwa ke le kua pateng ke sa tswa kwa family mogalabe ka mphonela o kae ke re awa ke nna o ke nyarela ka mo family ya borena ke a theoga a re gape mammasho mamma ee o riang a re gape o tlhokofetse mamma o tlhokofetse a wa ke fitlha ke kgwetsa kwa basadi ba motse mogala tšana ba bibile ka jejana sa le ba moje a swere a sa metse tsogola a swere motsoko ga wa nna ke fitlha ba ka tekemela mola ke a kgotsa ga o bane gore ga o mmolaile ba era wena ba ra nna ka nako je ke kgole ya 5 months bonna jo a re go mothosa ntse ra ka thuša ke kgoro a mogala tšana kgoro ya re gomme reng kgorong ga re fitlha kwa kgorong tshope tshipi a lla ga re mokgekološo e reng go mokone ga ba fitlha go mokone a re ka baka la gore mokgekolo o sa ile mmošareng ke o bina ka makhutšo lena le rwalaneng ka koloi tša mogatšane re eng makhutšo ga ba fitlha makhutšo a bo nna ke eke ka malapeng ke sa suela ka mo mokgekolo baeng ba ba tswang polokong ya mokgekolo sa go jo go le ditšhi ga ke sa dutse monno wa mphounela gore gape mokgekolo mo ba re go nyakega wena nna ee ba re ko wena o tsebang ditaba aowi a wa botša mokone ba romele koloi a bo ke ile ke sa suela molao ke ge koloi tsenantšea ya legotong ba re ke legotong ee ga ke tsena mo legotong mola mokone o re a tsena a re ngwetsana sa tlo wa tshoga wa tla mpakela bothata ke re a ba mokone nna ke tsebe selo a ke tsebe bothata e ka ba jwang ka nako jewa le ke dutse ke kgole ke no dula mo ke lapile tšatši la re tšhuma a re o ile a le gomme ile ngwetsana ko wena o tlong o tlo re namola ke re ke le namola ka nka rena kgwedi mokgekola sona a tla tara gone o tla kgopolong o montshino wa badimo le modimo gone gore ke bolela mokgekolo o nontara a re gabotse ka rulwa le mokgekolo a se go ba semešanyana se seng a ileng a no se kaya a se bolelano le wena ga rena ba fela nthara a re wena magontlabile ka mo ke hlapologa mohlapologo a ka wa o gone ka re mamma ka re letsofetse le lebetse ke era matswala go mago ema pele mokgekolo ga a hlapologile mohlapologola o a timela ngwana gago o hlokofetse a sa tlo a sa kgona go hlapologa alright mohlapologo o a timela wa hlalosetša mokone wa tšwela pele mokone le pele a re bale o bone bang gore moruto wa gone ke rala mokone ke re awa ke mena ka kare ke mokgekolo a o lebetso mare go ile go tla mokgekolo mo mare go bo ka bore o hlapologola go tša mohlapoloso gona wena o tšee molora o tšhela o tla bona se tša moroto se tlo bona a bo ka nnete mokgekolo la ešo o rile moloro o la se tlatlho a bona selo ga bo go ile le mengwaga mola ke sa kgwetsa tsona jela ke sa bolela ka tša mokgekolo ola ka mogola jale ka mo ke hlagela ke ngwana šuba le yena o tswa komeng ka July ka December ngwana o thogile loto ebile kere ka re le sepela ga kudu tso le mo ke iše ngwetši gara ngwana kua ke moše seabuswa ke iša ngwetši seabuswa ke tla re mantaka ga ke fitlha kgwetsa ngwana la bja loto le lebja le hlakahlakana ga ke ya stopong ke fitlha mola ke emiša taxi ke ntšha tseleng ke re tša ngwana tšholemišeng re ke ya le ena ka sepetlele ga re fitlha ka sepetlele ngwana taxi a ke dimela a feta batho ka moka a fitlha ka ba re x-ray doctor eno fitlha ka kua ntate Moremi mehlolo re bona doctor le state gore tšee ngwana a ka e monokele mo a mohlabetšwana o itea ke letswalo a goma hai ngwana kere ke moita ka tswala kere ke ya mohlabetšwana ke itea ke letswalo a ke no morapha ka lešela ke bee samente ka nnete a wa doctela modimo ya ria ka mo ya mmeta
nna te ke tswa na ke mmelege bola ke monna gape ko mogolo ke tlokutla ke re ke fologela tepsa sepetlele ngwana ola fa ke tlhatso le le kgeri fa a ba wa ke mošitse ka sepetlele o ke a gae gape tse bela a setse ke re di bona sale ke bela ga re fitlha ka koloi re fitlha mo gae ga re fitlha mo gae ka jana wa re a bua le ngwana o le bola wa thaboga bua ngwana o la shele bale notlo tse le tse kgeri le mahlo a la makgeri re phethapheta ditalwana le maporofeta a modimo a ria ngwana o la fetša mola a hlapola morotono ba mokgeri ngwana o moso wa sepela a wa ke ge napile re tlhakatlhaka ka dilo jela jale go ntho jela šire go ngwe lena bile a ra re ke a moria go botse selo se se lego se se molommeng mo be se santsweng ke se tswele mo nokeng kutuse jale monna o la moria ka taelo jela sa no tlema mo sa ema ka mo sa re matswele ka mo wa re matswele gale le se se ntshontshontshong tate moreng motlholo re o bone napile maitse mararo a wa se thula sa no re toulo kutu ka mo le gona ga re ke a re go thoma ka mo le gona gore toulo gore kutu gante ke tla bona ke ile a wa ngwana o la ka le ka ditalana ka re ile ka kae go bore a tseba kae nna ebile ngwana ke tloa maloba ga mphonela a re mama ga mogo ke tenneng ke phelo bua ka mogageso nna ke kgopela gore ke ko bonana le bokakapa le bo moremi ba bone mathata a rena gore a swana le a batho na ka baka la re no tlhaka ga gone nto e lokang go no tlhakiwa allright ya košeng ile ya fela ka gore ntaba o raela košeng mokone o sala a re fea lefateng ke ile ke bolela ke bele ka re pile ka re a re ka ke šina go bolela ka moya moroto ka bolela ka ya gore mokgekolo tšatši le leng o ile ka botša ko mosadi o mongwe wa rena wa kgoro antherare wena a o šetse mokgekolo wena mokgekolo bošego wa tloga o tla go nna mputšhare mmamanyane o kae napile ke a kgotsa ke botša mokone o re make o kae ke nno gore ke dutse ka mokgo ka re ke moima ka no šupa ka morago ka re šo a mo neela microphone o ne gore ga a bina mokone a bina molatla mola re ga re boa teng o tlotlo re botša gore mokgekolo mmolaile o ne le boma gwa teiwa matsogo a be sa le mokone a re bja gona mo tate moremi le gone bale ke tsebe gore mo matswala ko ileng mara go kwetse gore ka kua be ba mošitse ka ntse ba mmolaya mokone ga a bolela gore be ba re ba tle ba tšee nna ngwejano ke tle ba mpolaya kampe bolaya nna lapa la ka re tlo šala leng kampane ba bolaye nna mokone ga a re botse mara o ile a le phethela ke a wena gore phethetse ka baka la gore gologano ba gabotse allright so nna re leboga tate ga le thušitše mama lapa la gago le na le bothata ne ke kgopela go thoma ka ngwanola o ne setlhabi se sepela le mmele wa gage o re wa nona o tla re wa nona gane o ne seješo se tsamaya mo ka setlhabi se se ba mo saeta mokhubung mo ya then ge ba ntiatia ka magetleng sa shifta se tla ka mo kore a ke thoma selemo ke re ba itima kere ba itia mola ke kwa dipain ke ko kare sa phatlalana then a ba tlogela sa thoma se tla ka magetleng then ka magetleng ba ntiatia gape ande a ba ntia so kore go hwetša ba nnoiša metsi ba re nwa metsi gore o se ka hwetša o bolaya ke phefane gantšhi nna tlhabise se tla ka mola e le june ke robala samente nna allright ke tlo lebelela re setlhabi se se leng mola go ngwanola ke eng mopapa re tlo lebelela gore setlhabi se leng mola go ngwanola ke eng a kere and then go ne bothata mabapi le tabeng ya mohlapologo kua gae go ne bothata ka lapeng ngwana šo ne bothata o bola maoto ngwana ga a fole ngwana o bola maoto re mo lebeletše ngwana o nyaka go alafiwa ka pela ka mokgore ka kgonang mma gore na taba tša lapa la gago ke tše thata kudu ka lebaka la gore go bontšha gabotse gore a go ne kwano kua gae kwano ga e gona so solanka go se ne kwano go ra re go na le ntwa taba ya ngwano ke tlo ya go bina ga mphatlele ne malefo ga botšhupe ne ka sontaga ne kgala bo tla re botša re ke sontaga goba ke bokibelo go sasa ke duma go phekola ngwano a ka se phele ka dintho ngwana o golofala re mo lebeletše ola o sepela ke selo re mo lebeletše o robala samenteng ngwana o jile ke mohlapologo wa koko go bo o timela boi ya kae
gape nka se tlhapologe mo motlhapologo wa tsamaya ka tshepa gore ke tla tšea molora ka tšhela kua ga bolena go ketimanto nngwe e seng right Moroka a ke dumelane le wena ge o re go ketimanto e nngwe ga e right ka gare ga dipolelo tša mama Moki ke thaletše polelo ye nngwe ye ke kweleng e tloga e le bohlokwa tate ge a phekola batho bake ke kgopela lenkweng ga botse o re mokgekolo o tšere lehu la makoti a gage a le jara magetleng ke kwele ga botse ge e ka ba ke kwele mokgekolo le bawe ba beng ba mmotša gore re ya go tšea makoti a gago mokgekolo a botša bona ba wa beng a ne le bona ka nako eo gore go ena le gore makoti a ka a sepele tšeang nna gane mokgekolo ge a šalle a tekana jwalo mo go batho ba ke gore tšeang nna le seke la tšea makoti ke eng ntlo a beng a e hlakantšha le bakgekolo ba kapa batho ba mmolaileng ba e leng gore o be a swanetše ba bolae makoti yena a tekana gore le lehu ke a le tšea makoti a ka ga e felo ba be ba hlakane ka eng le batho ba ke ge ba šalle ba gapeletšega gore go swantše go tsamaye makoti ene le yena o sepetse a re ke ya go hlapologa a no timela o rile ke ya kae ke ya go hlapologa a re lena le seke la tsoga ara ke bolake o ile a re ke bolaya ke mala le gore ko kwa rena go laetsa gore motlhapologo sa go thoma re sa le bana nna ko kwa rena ba sa dumele re ya go rutela ka gare ga dipaketane bo go ne e setlhwa mo gae mo jarateng ba re before re ya go robala ka bo 6 re ya go tlhapologa kwa jarateng ga nya ke re ya ka paketeng ka gobane gane o ba tseba gore motlhapologo wa gage wa tšhaba ka mo paketeng so ene ikwa ge mokgekolo a laela a re ke ya go hlapologa mara le seke la tsoga o be a tseba gore ge ba ka tsoga ba tlo mmona gore wa tsamaya o ya go tšea lehu la gage le e leng gore be le swantše le tšeko go ne taba ka ba re batho ba ke be le batho ba gago ba sepelang nabo bone ena o e tlhalositša re be le sekimi kgekolo ba ne kimi sa gago sa batho ba bošego Moroka taba ye mo pitšeng tše golo a re thome go kopana le yona malobanyana fa dibekenyana tše di fetileng go tlile kgarebe ngwe ya go tšwa tafolokopo mo ya re nna le sehlopha ke kgale re senya jwale ke nako ya gore jwale ke bolae ba gešo jwale nna ga ke nyake jwale ba re ka mare go tle go kgwe nna ke gopola ga botse polelo eo jwale mokgekološo o ne le batho gore re lwe lehu la makoti o re e seng ka ngwetši yaka kampane le tšee kampane lehu le le swantšeng le tšee makoti ka mare le tle mo go nna ane mokgekolo ba a tumile kang ke ka mokgwa mokone a go bolela ande mokone o boletse le taba gore mokgekolo ba a sa di tsebe a re mokgekolo o dišitšwe ka gare ga nama kolobe so a re tsebe gore o tlogile ga gabe le tšona gore o rutile ke bo makoti o rutile ke ba motse o no re šea question makare o jile nama kolobe a rene ba maapela ka pitše kgolo tate tabetse ka nako di bolelo bolo gona wena mokgekolo mmago ba letla bakang mokgekolo se ya go ntlaba ka sona le a ba le teng e nngwe e mo swarang ka hwetše ke sa kweše teng e ka re ke yamo bathong ko phetela ditaelo ka hwetše e le gore no taelo e ka mokgwa e leng ka gona e a palela ka mokgwa wena re phetela ditaelo bjale ga re tlo ya go mokone a re botša gore aowa go mokgekolo o tlo ja nama kolobe kae kae bjale ke re ke tsona taba tša gore nka se thule ja mohuto moyeng bjale ke ga hwetše gore no
ka ga ntšha gore mona wene mokgekolo kwene o santse o tla gore botse gore ana wene mokgekolo ga a sepela o santse o mpotse gore molaedi o na le bama. And then taba ya go timela ka mohlapologo o bo o e tseba ya mohlapologo ke e tsebile ka mokgekolo a re botsa botsa ene mosadi ga ke re bjale basadi bona ke dione ba phela bjale ka ga e ya mpotsa re gape magoro o timelela ke moroto ka mo bjale ka ga kere ae o timelela ke moroto ga ke sepela ke ya go motho e moo mola motseng wa Sebele ka ga mpotsa a mokgekolo o timelela ke moroto mara ga mpotsa gore ka maa bjale ka ra bore no gona golokeng. banna nna sa le banna moroto wa o ne o timela mohlapologo o timele moroba gape mohlapologo ke pheko mokone o re ke jusa batho ba bošego o ba ga molayo moroka mo metsotsong e mebedi a ke tsebe gore ditaba tša batho ba ka mo go dikwang ka gona e sa le tše dintšhi goba di fedile goba go nošetse paranyana e leng gore e tla felela meropeng goba go tla dira jwang mara e fela go ya ka mokgwa o di kweleng ka gona mongaka re gopela gore o rumele yona a ke e rume ka gore ke tlo ya le bona ga mphatlele re ye go nyaka maphelo a bana taba tša bona e sa le tše telele ke nyaka go thuša bana ba ga mmogo lelapa la gago mme ga mmogo le ngwana wo a timetšeng ba motswaletšeng mohlapologo and then le koko le yena mo a leng gona o tla kgona go utulla tše dingwe tše e leng gore di be di direga mo go yena wa ikwešiša jale ke tla go thuša re bone gore re bereka jwang ke tla ba thuša malome ka kapa nna ke a leboga tša bona ke di iša ga mphatlele ditaba ka moka di mola godimo ga mokgala boa gešoa ga malefu re o bonana le ena ke leboga batheeletši ke leboga ka mafaratlhatlheng ke leboga kudu thekgo ya bone ya ka mehla ke a leboga le bašomi mmogo re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 IFM re a leboga ba ga lešaba go tšwa ka mogalatšane re lebogile ba ga motileng go tšwa ka lefase la 7 stata re lebogile ba ga podile go tšwa ka senotlelo le peti skrala go tšwa go nna ke le morwa motšha maubane ke tšwele tswede